masha ni hte rau sha, daw jau lu nga hkawhkam mung she hkru hkru nang wa hkyen lajang ya rit nna hpyi ga re. Lam kaw naw rai nga na mung sha ni hpe mung, aten tawn du lu nga lu nna, mungga ni hpe hkam la lu na hkawhkam mung nang wa jaw ya rit. Du na aten hta, aten ahkying hpe hkungga let, aten dep yu shang lawm lu na re mung, shapring shatai la ya rit nna anhte ja wa hpyi re. Dai ni anhte hpe mungga hte htawn nen na rai nga ai nang wa shadang sha ntsa mung, nang wa grau na shaman ya rit, shi hte seng nga ai dum tam sha ni yawng a ntsa mung, nang wa shaman chyeju jaw ya rit. Lamang ni ngai hpe woi awn na rai nga ai, Sunday school hpe sharin na rai nga ai, sara sarama ni yawng a ntsa mung, nang wa shaman chyeju jaw ya rit nna, anhte hpe n tsawra n chye let, yubak ngarai kaw na hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu mying tsang hpe kang let, ndai lamang hpe nang wa lata hta ap nawng daw jau ga ai, Madu Karai Kasang anhte Wa e. Ya gaw hta anhte hpung ai Reverend Doctor Lapya Laseng hku na, anhte hpung sha ni hpe hkalum la na hku re, dai hpang e gaw anhte worship team hku na woi awn ai hte, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lamang ni hpe matut nna law sa wa na matu, Hkristu mying nsang hta saw shajin ai hku re. Wunli a lu ai sharin rai nna, tsawra ai hpung sha ni, dum nta masha ni yawng hpe hkalum nga hte shakram ai law. Karai Kasang a mungga hta, Hpilipi laika daw kaba 3 kaji 14 hta, hkaw nga da i nga yang, hpa maga na arai hte hpe malap kau nna, man ang ai arai ni hpe chyan yu let, Hkristu Yesu hta e Karai Kasang a grau htum ai shada da ai banduk daw de shawng de chyan let, nanhte gat shachyut nga u, nga ai. 2024 hpe gaw gara hku na n mai lu ai sai. Ya, 2025 gaw rai sai. 2026, 27 ngu gaw, anhte du na n du na n chye ai shawng, past, present and future ngu ai. Dai majaw lai wa sai aten hta, mungga hta rawng ai Madu gaw lai sai aten ni hpe hkum myit manoi nga ma sa, nga rawng ai. Hpilipi 3, ndai 14 gaw rawng ai sha ga, Esaia laika 43 sha, anhte tingnyang gaw mahti nga sai. Lai sai aten hpe myit manoi, hkum manoi nga sa, ngu ai chyaloi mahkoi na mabyin hta myit hkum shanu nga ma sa, ngai lam nnan hpe ngai hkan nga, hkum hkraw ai shara hta lam nnan hte ngai anhte hpe shaman nga ai, ngu ai, Karai Kasang hku tsun da ai. Dai majaw lai sai aten hta anhte myit n dik ai ni nga nga, myit n pyaw ai ni nga nga, hkup ai, hka ai, du ai, sau ai, kabu ai, awng ai, awl awl lu ai, a lu ai, yawng hpa nga sai. Sharin la nga, lai sai aten na lam hpe sharin la nga, gara hku asak hkrung na ngu ni, malai nga masin hta adup la na mung ngu mat sai, sharai la nga, kaja hpe la nga, mai kaja lam a hpe myit dum nna, matut na hkringhtawng hte nnan hte lahkam sa wa na, dai hpawt ni hpe anhte n madu ai, dai ni anhte na ya lu la ai aten hta, man ang ai, man ang ai ngu hta anhte kangka nga, Karai Kasang jaw da ai nawku, nta masha ni hta, nawku makam hta, makam bungli hta, myu sha lam hta, man ang ai lam hta, Karai Kasang jaw da ai chyeju, n-gun lagaw atsam hte, kanu shan hta, bai shada da mung, anhte, shada da mung, anhte manu shadan, chyeju dum, chyeju shakawn na, grai ahkyak ai Karai Kasang a mungga hta kasa Pawlu gaw, nanhte a matu ngai Karai Kasang hpe chyeju dum ai. I thank my God for you. Dai majaw, na a majaw ngai chyeju lu nga ai, nye a majaw nang chyeju lu nga ai, ngu shada da gaw, kap hkat nna, 2024 hta lai di wa zawn, 2025 hta gaw laika man nnan re ai majaw, anhte jawm, labau hpe jawm ka ai Karai Kasang a hpung shingkang hpe shada jawm sa wa ga, nna, Tsawra hpung sha ni mungga hte hkalum ga hte shatsam yu hku re. Laksan alak ni dai ni, chyeju shakawn ai lam hta anhte madu sa ai, manam ngu na hta e, jinghku jingyu ni du hku re, hpung sha ni manam ngu na tsun la mai, shawng nnan ngai shachyen ya mayu gaw, anhte hta sa du ai gaw, sara lazum naw tawng yan lu wa ni re, chyeju hte naw tsap ya ni. Sara lazum, a hpaw kata hkam la ga. Sara lazum naw tawng gaw, anhte Wunpawng myu sha ni hpe, hpaji sasana hte daw mazum jan, mying gaw Shing Nan San re, kasha ma masum lu ai, mungdan yu, Seng San Mai, Sutdan Nawng re, nawng masum. Ndai sara wa, sara Zum Naw Tawng gaw, Myitkyina Hanson Chyum College Jaksu kaw e, hpaji up hku na, academic din hku na daw jau, shaning din, shingzat. Tsawmra mi na hta tangka de daw jau wa, scholar langai re. Bai na shi gaw ndai Dallas kaw hpaw ninghkan da ai jawng re, the Bakke Graduate University ngu ai, online hku na mung, tat hku na mung, kayin na daw jau ai mungga hpaji sharin la jawng kaw na mung, D.Min hpaji hpe lu la da ai. Dai hpe tut dan lu ai, D.Min hpaji hpe mung shi daw jau nga ai, dan lu ai re, shaman ya u ga. Bai na, anhte hta e Karai Kasang sa ya ai, amyu shaja ai ni na, chyeju kata tsap ai ya, shi mying gaw Gun Hkang Seng Nan re. Tahpaw dum na hkum lam. Gun Hkang ni gaw Maru Tang Kawng sha re. Dai gaw anhte ramma ni, kanu kawa ni, n hprai sa sha shatam na ga e. N hprai sa shatam na shachyen na ga. Ngai nang ang ai law, apu she ang ai law, brat she ang ai law, kahkri she ang ai, shachyen na ga. Kahkri ang yang mung gaw gap na ra, kahkri kasa, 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 gunjaw gun ya shaman e, n gawp ga ya ra. Dai hku e man ang hku shaga la ga, nna tsun shana yu re. Bai na, laksan alak ni gaw, ya ga le hta n nga, anhte n tau tu naw sa ya na. Cousin e, ma, jau an lu, nta su lu yang jau, hkup sa e. Oh, kena, tu pe, la ma, su shi la ma. Shi gaw, dai ni dai na, na lai wa sai, bat kaw i, anhte, shi gaw, Wunpawng myu sha hte htung nga ai maren, Sara kaba Raw Brin an, shu, rai, re na, Sara Lazum Naw Tawng, Lazum Naw Tawng, Myitkyina na English department na professor rai nga, Sara Lazum Naw Tawng a wa, rai nga, Sara Joseph, Doctor Joseph, Sara kaba Joseph na, kasha hku na mung byin la sai re. Dai Lazum nta, Sara Lazum Naw Tawng hte kahpu, lung wa, lung wa. Nta masha ni yawng myit hkrum nna madu lama ni yawng, shaman hpang ga la hte Wunpawng htum hku na masat la sai. Anhte a amyu sha ni hta e, dinghku nta masha hku na tsap sai, Lazum Lang rai sai, wa sha. Anhte Lazum ni gaw Banmaw Gauri bum ni, Gauri ga ga ni re. Alu ma na sa ni re. Sai ni gaw Lazum La hte Lazum La jan. Tsawra hpung sha ni ngai n poi da ai, sha la ga. Lazum ni mung sha la ga. Marit re. Sumlut ni, marit ni re, Lazum ni re. Dai hpe sha la ga. Amen. Hallelujah. Yawng hpe Happy New Year ngu na shakawn mayu ai, anhte yawng rawt tsap let, anhte a asak hkrung ai Karai Kasang hpe anhte shakawn sa wa ga, anhte garai n shakawn shi yang, i anhte makau mi yang kaw nga ai, anhte jinghku jingyu manaw manang ni hpe anhte ni shakram let, Happy New Year, Karai Kasang shaman ya u ga, ngu di na anhte shakram na e, anhte dai matu hpang de, anhte mahkawn daw jau sa shang sa wa ga. Amen. Hallelujah. Dai matu gaw asak hkrung ai matu re ai. Anhte ya, dai ni na Sunday service gaw anhte 2025 ning na first Sunday service rai na hku rai nga i. Ya ahkying dai Sunday service aten hta, dai Madu hpe tsawra let hkying hkrup hkrit hkungga let anhte aten dep sa du sha ma na hkum masha ni, anhte dai Madu hpe anhte myit masin hkrum hkran nnan hte daw jau sa sha na matu anhte jin jin rai sai ngu hpe kam ai, asak na mahkawn ten hte n-gun mi alu anhte shakawn sa wa ga. Matut na i, God of Wonder nga mahkawn hte anhte kalang mi bai anhte shakawn sa wa ga, dai Madu gaw nang ngai anhte hpe shi nnan ai, hkumhkrang nnan ai myit masin hte galoi ma shi lajang ya nga ai re ai. Anhte hpang hta anhte mani hta anhte yung hkyen hkrum ai rai timung, dai ni na ahkying aten hta shi gaw dai yung hkyen hkrum ai lam hpe anhte shi tawt lai lu na hpe n-gun atsam jaw mayu ai Madu re ai. Ahkyak dik ai gaw dai Madu hte anhte galoi ma rau anhte shakawn ai myit hte anhte rau nga na ahkyak ai. God of Wonder nga mahkawn hte anhte kalang mi bai anhte shakawn sa wa ga. Lord of creation, of water, earth and sky, heaven's all your tabernacle. Glory to the Lord on high. God of wonder beyond the galaxy, you are holy, holy. Universe declare your majesty. You are holy, holy, Lord of heaven and earth. Lord of heaven and earth. Lord of heaven and earth. Early in the morning. Early in the morning, I will celebrate the light. When I stumble in the darkness, I will call your name by night. God of wonder beyond the galaxy, you are holy, holy. Universe declare your majesty. You are holy, holy, Lord of heaven and earth. Lord of heaven and earth. Hallelujah to the Lord of heaven and earth. Hallelujah to the Lord of heaven and earth. Hallelujah to the Lord of heaven and earth. God of wonder, God of wonder beyond the galaxy, you are holy, holy. Precious Lord, reveal your heart to me. Holy, holy, God of wonder beyond the galaxy, you are holy, holy. The universe declare your majesty. You are holy, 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 holy. Amen. Hallelujah. Anhte matut nna, Holy Forever nga mahkawn hte kalang mi bai anhte dai Madu hpang de anhte sa shang sa wa ga. to generation. Falling down in worship, sing the song of ages to the Lamb. And all who gone before us, and all who will believe, sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest. na sharawng ai lam hta dingyawn na matu hkrai myit taw nga ai ni re. Rai timung, nang wa a tsawra myit kaba la ai. Nang wa a chyeju a majaw e, anhte ya na zawn nawku hpung ngu nna e, anhte rau sha dai wenyi lam hta anhte nang wa hta rawt jat galu kaba lu na matu a hkawhkam anhte lu ai. Dai hta n-ga, anhte nang wa hta gara hkying aten hta rai timung, anhte dingnyawm ai aten hta nang wa galoi ma anhte hpe madat nga ai, madat ya nga ai, ngu hpe anhte hkam la lu ai. Dai chyeju a majaw, nang wa hpe chyeju dum ai. Nang wa a tsawra myit a marang e, anhte dai matsat shabat re ai ni kaw na, san seng chyoi pra ai hkawhkam anhte lu ga ai re ai. Anhte nang kaw na nga ai langai hpara ntsa hta nang wa dai wenyi chyinghka, wenyi shadaw, ngang grin ai wenyi shadaw nang wa tai ya rit. Anhte dai ni tup na anhte hkawm sa wa na lahkaw lahkam langai hpara ntsa hta nang wa ta hta ap ai. Dai ni anhte madat hkam la na mungga ntsa hta mung nang kaw nga ai langai hpara, dai wenyi chyinghka, dai wenyi kawk hta anhte hpe jahpring ya na hpe kam ai, ga shaga rit matu e. Anhte hpyi na kaning dai ting hpe Madu Yesu nsang hpe hpyi da law. Amen. Shakawm wa ni yawng a tsawra myit sak hkrung na shaman ya ga. Okay, no, no. Shakawn hkawm hta, n-gun mi alu rai na shakawn hkawm hta, anhte ni hti hkra ai anhte ni bai jawm di sa wa ga, latsa lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaji 1 kaw nna Rai sa, anhte ndai wa shawng tsit ra nga majaw yu taw. Nau nlang ga rai ni rai majaw. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai e, ya. 2025 ni ngai wa lai wa sai, 2018 ni, ndai nawku hpung kaw ngai sa du shang lawm ai, 6 ning jan 7 ning. 7 ning ram na shaloi Karai Kasang nang de bai sa ya, Karai a chyeju hpe shakawn ai. Yang gaw shaning ning na na shawng nnan laban shani hta, nang gaw, ndai DFW nawku hpung kaw shanu nga ai, anhte hpung masha kaji kaban hte rau nawku ai hta n-ga, dai mungga hta mung rau daw jau na ahkaw ahkang hpe Karai Kasang jaw ya majaw, Karai chyeju kaba ai, nang gaw ahkaw ahkang jaw ai, anhte sara kaba Labya Laseng hte hpung woi ni yawng hpe mung chyeju kaba ai, hpung a lit nga ni hpe mung chyeju dum ai, nang gaw anhte sara kaba chyawm gaw, nye a matu gaw pastoral care hku na tsawmra kasi madun ai sara kaba re i, tu u de. N ra law nga ting sa na, hpung num hpalap sha wa lu ga nga du shagu shi, n rau n htau, ahkying aten galoi mung jaw ai sara kaba re ai, dai majaw Karai chyeju kaba ai. Yang gaw, mai sa tsawra ai nu wa ni, Karai wa ahkying aten n la sai, yang gaw, dai ni anhte, ngai hku na n-gun jaw mayu ai mungga gaw, ngai nan mungga, ndai hpe n-gun la taw ai, chyum daw re i. Yang gaw, dai gaw hpa baw ta nga, ndai 2025 ning gaw, shaning ningnan hta, gara zawn ai myit jasat hte anhte asak hkrung ra na re. Ya anhte yawng gaw, nang gaw dung taw timung myit gaw amyu myu rai na ra ai. Tinang dinghkrai hte seng na galaw ra ai amu ni anhte kaw rai nga re n rai. Hpaji hte seng na nang a jawng ma ni nga yang nga na, magam bungli hte seng nnan gara kaw tam na kun, amu ningnan hpa baw galaw na kun, dinghku de na hte seng na gara hku galaw na kun, tinang a kasha ni a hpaji lam, Ye, anhte nawku hpung hku na mung, anhte hpa baw galaw ra na ta? Ung ang ai ni grai nga na ra ai. Rai gaw, anhte gara zawn ai myit jasat hte, anhte, ye, ndai 2025 ning gaw asak hkrung ra ai, ngu hpe chyum daw kaw na, anhte masha langai lam hpe lakap let ngai n-gun jaw mayu ai. Ye. Nang gaw ngai n-gun jaw na ndai masha gaw, Chyum laika gaw, shi gaw, gaiwa, gumhkawng ai wa gaw n re ai. Shi a mying hpe anhte, shi a lam hpe shara lahkawng kaw sha anhte mu lu ai. Rai timung, ndai wa gaw Israela labau hta e grai ahkyak ai shara kaw shi gun hpai mat ai wa re. Ye. Israela labau sha n re ai. Anhte Chyum laika labau, hkye hkrang la labau hta e ndai wa grai ahkyak ai shara kaw shi daw jau ap nawng mat ai masha re. Ye. Yang gaw shi a mying gaw Eliaza ngu ai masha re. Anhte shi a mying hpe hkau chyap ai kun? Eliaza ngu ai gaw anhte Abraham ngu ai masha a nga manga hpaga sut yawng hpe hkang reng ai kunhting kaba re ni? Yang gaw kunhting ngu ai kadai re ta? Nu wa ni, Chyum laika gaw kunhting ngu gaw grai arawng aya lu ai, ndai masha ni re. Hpa majaw nga, shanhte gaw, shanhte a madu ni a rai hpe, madu a agawng malai yawng zep zi, hkang reng hparan ai wa re. Ga zawn, anhte Potiphar na lam hpe yu shaloi gaw, shi nta gaw hpa re nga pa shi hpa n chye. Kadai hta chye ta? Yawsep sha yawng mayawng hpe hkang ai. Anhte ga shaka ningnan hkan ni mung kunhting nga ni re nna, shanhte gaw yawng tinang a madu Laban a arai ni hpe bajang ai ni re. Shanhte kangka yang kangka hku na madu ni gaw, nga mu nga mai lam hpe hkam la lu ai re. Yang gaw anhte Chyum daw hpe shawng nnan hti ga, Ningpawt Ninghpang daw kaba 24, tsawmra gaw law ai, rai timung ngai nkau Chyum daw hpe sha lata na hti na nngai. Ningpawt Ninghpang daw kaba 24 kaji 1 kaw na re ai law. Ya Abraham gaw dingla wa nna prat kaba la sai. Yehowa gaw lam shagu hta Abraham hpe shaman ya nu ai. Shaloi Abraham gaw shi a nta na asak grau kaba ai hte, shi a sut rai mahkra up ai kunhting wa hpe shaga la nna, ya na a lata nye a magyi npu e shawn bang tawn u. Ngai sha a matu ndai ngai chyu nga ai Hkanan mung na shayi sha ni hta na nang n la ya ai sha, nye a dai daw ga, nye a baw sang ni kaw nang sa wa nna, ngai sha Isak a matu numsa la ya lu na lam, sumsing lamu hte gindin aga a Karai Kasang Yehowa hta ngai nang hpe dagam shangun de ga, ngu wu ai. Dai rai nna, kunhting wa gaw, dai numsha ndai ga de n hkan nga hkraw nhten, shing rai yang, nang pru kau da ai ga de na a shadang sha hpe ngai bai woi sa lu na rai ni? Ngu nna htan wu ai. Kaji 6, shaloi Abraham gaw, ngai sha hpe dai de nang bai n woi wa ra n ga, sadi nga u. Kaji 9 hpe ngai tut na hti dat na. Dai rai nna, kunhting wa gaw shi a madu Abraham a magyi npu e shi a lata shawn bang da nna, dai lam hta shi hpe dagam yin wu ai. Dai hpang dai kunhting wa gaw shi a madu a gawla-uk hpung na, gawla-uk shi byau la nna pru sa wa ai. Shi madu a ja hpaga mahkra mung shi gun nga ai. Shing rai rawt sa wa nna, Aram Naharaim ngu Nahura mare de adu wu ai. Numsha ni hka ja ai shana de na ahkying hta, shi gaw mare shinggan na hka htung makau e gawla-uk ni hpe jahpum tawn nna nga nga ai. Shaloi shi gaw, Nye a madu Abraham a Karai Kasang Yehowa e, nye a madu Abraham hpe chyeju madun ya na, dai ni na lam shabyin ya e. Yu u, ndai hka htung makau e ngai tsap nga ga nngai. Ndai mare na shayi sha ni hka ja na nga pru sa wa na mara ai. Shaloi ngai ntsin lu n ga, na a ntsin di shayu u, ngu nna ngai tsun yang, lu u, na galaw-uk ni hpe mung ngai ja jaw na woi ai, nga nna tsun pru ai mahkawn gaw, na a mayam Isak a matu nang san da ai num rai u ga, dai hpe nang chyeju madun ndai gaw, ngai chye lu na woi ai, ngu nna hpyi wu ai. Rai sa, ya anhte ndai matut na ngai chyum daw nkau hpe naw, kaji 26 hpe ngai shalai na hti na nngai. Shaloi dai wa gaw gum dagup nna Yehowa hpe nawku let, shi a chyeju matsan dum ai myit hte sadi sahka re ai myit, nye a madu hta na n dawm la ai, nye a madu Abraham a Karai Kasang Yehowa gaw a nga u ga law. Lam e hkawm sa nga ai ngai hpe mung, nye madu a kanau ni a nta de Yehowa woi madun ni ai, nga ai. Anhte kyu hpyi ga. Karai Kasang e, ndai DFW Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hta e ndai zawn e sa du let e anhte Karai hpe nawku ai hta n-ga, Karai Kasang e, Madu a mungga hta mung anhte jawm n-gun la lu majaw, chyeju dum ai. Anhte a myit kraw lawang ni hpe chyoi pra Wenyi Karai Kasang mungga hte galai shai ya rit, gawng kya ni rai ga law, dai majaw, mungga hpe myit machyu lu na matu, Wenyi Karai Kasang sha anhte hpe e hkang rawng ya rit, mungga Madu rai nga ai Madu Yesu mying hpe gang let kyu hpyi ap ai Karai Kasang Wa e. Amen. Tsawra nu wa ni, ya ndai chyum daw na lam hpe anhte chye na ra ai. Yang gaw Abraham gaw asak 100 ning gaw shi kasha Isak hpe lu ai i. Yang gaw ndai aten hta kasha Isak na asak gaw 40 ning rai sai. Yang gaw Abraham na asak gaw 140 ning rai sai. Yang gaw masha daw hku na yu yang shi si na nau n na sai. Yang gaw shi grai mungkan ga na grai n lai mat ai laman hta e shi kasha Isak hpe shi dinghku de da ya mi wa. Rai timung, ya shi gaw dingla sai, n ngut n jin sai re majaw, shi nan kasha a matu num yaw na matu shi kaw n-gun atsam shi n nga sai. Dai majaw shi hpa baw galaw ra ta? Shi a nga manga arai yawng hpe e up hkang ai kunhting wa hpe shi lit jaw ai. Nang ngai hpe dagam u da. Nye kasha a matu nang num yaw ya ra na, num tam ya ra na. Rai timung, nang ngai hpe masu ai amu gaw hkum galaw u. Ndai Hkanan mung na num ni hpe nang n mai lata ya ai. Ngai hte amyu baw sang bung ai, nye a dai daw buga de na shayi sha langai hpe nang, nye kasha Isak a matu nang tam ya na lit nang hpe ngai jaw ai da. Yang gaw ndai kunhting wa san ai, mai sa, na kasha ndai Isak hpe ngai woi na, shi a matu num ningnan hpe ngai wa tam na ahkang lu na i, nga yang, Abraham gara hku hpe tsun ai. No da, n mai da. Nu wa ni atsawm hpa madat yu ga yawng, Isak na matu, num yaw na matu shi hpe lit jaw ai. Rai timung, Abraham hpa baw tsun ai. Nye kasha hpe chyawm gaw nang ndai Hkanan mung kaw na bai woi mat na ahkang n lu ai. Num gaw tam shun ai. La ningnan hpe gaw bai woi mat na ahkang bai n jaw ai. Shi a matu loi ai lit gaw bai n re i. Dai hta shi bai san ai. Rai yang gaw, lama wa, ngai num gaw lu tam sa, dai numsha wa, num ningnan wa, ndai ga de e shi n kam hkan ai nga yang, gara hku di na ta da. Ndai kaw na num ni mung nang gaw la na ahkang n jaw ai, wora de na num ni mung nang de n kam hkan wa yang, gara hku di na ta da. Abraham na la nang gaw anhte kasi mai la i, shi ya baw tsun ai. Karai Kasang ahkang jaw yang, shi lu na. N jaw na, ndai de shayi sha wa n kam hkan ai nga yang mung, anhte nga yang gara hku tsun na, e le, n lu yang gaw lu ai la ga le nga, nga na nga re nna. Rai timung shi ya baw tsun ai, n lu yang mung n lu yang rai u ga, nye kasha Isak hpa baw sha gara hku sha nga u ga ta, brang tung hku na dinghku ndai na prat tup nga yang mung nga u ga. jaw ai num hpe n mu dingsa gaw, n re ai num hte dinghku de na malai, dai hku sha nga yang mung, shi nga u ga nga. Rai sa yang gaw, anhte nang gaw, tinang a kashu kasha ni a matu num yaw taw ni nga kun i? Baw n hkraw e. Re na, tinang gaw grai jaw dum la ta yang, kasha wa hpe n ra yang, gara hku di na? Ngai myit yu ye. Ngai hpe mung ya anhte Chyum jawng gaw masara galaw re nga, nkau ni karum hpyi le. Nang ramma sara mu re, jawng gaw, jawng num ni grai nga loi. Nang hpa baw hpe ra re mung ngai n chye, ngai lata ya na mung hpa baw rai ta? Re na. Spain ni bang nga le, majan shang na matu hte dinghku de na matu kadai hpe hpaji hkum jaw u da. Re na, nang sum ting dang ting pyaw n pyaw nga dai, pyaw yang nang hpe n dum ai da. Re na, dinghku de gaw nang yawng sha pyaw n re gaw, na manghkang bai re na. Grau nna gaw Abraham gaw shi hpe gara hku shangun ai da. Nye magyi npu gaw na lata shawn u da. Tsun mi gaw dingla ni galaw ai, dagam ai ladat rai nga. Ngai dingla re ai nga majaw, nang ngai hpe masu na gaw hkum myit u lu. Ngai nang hpe hpa n lu galaw, ngai wa si yang si mat na. Hpa majaw shi asak kaba sai gaw, re na. Ya sa na shara ngu gaw, oh, Mesopotamia, i, Nahura shara ngu gaw, mai 500 jan 4000 tsan ai shara. Shata hku na bu hkawm ra ai shara re. Abraham, shi shadu gaw, dai ten du ga shi nga yang she nga na. Rai timung, ngai n nga sai nga na hkrup mara ndai kaw na num nang la ya yang gaw, nang hpe ngai mahpa n lu di timung, nye a kraw hkrat kasha ni nang hpe matai htang na re ai nga dagam shangun ai. Nang gaw kadun ai hku na tsun ga, nang gaw ndai kunhting wa rai sai, num tam na matu shi sa sai. Shi nang gaw gawla-uk shi hpe shi byau la nna, shi nang gaw shi hpaga ni hpe shi htawn na shi sa ai. Nang gaw shi nang gaw anhte myi nang gaw mu mada ai. Eliezer a makam gade nga re hpe anhte hkrak n chye ai. Rai timung, ndai wa gaw Abraham ngu ai masha hte nga ai marang e shi, Abraham a Karai Kasang a lam hpe gaw shi, tsawmra gaw shi chye hpe anhte nang gaw mu na. Shi hpa baw galaw rai, ngai nang gaw n-gun jaw mayu nu wa ni, shi akyu hpyi ai. Asan sha re, Karai Kasang, nye a matu, Abraham a kasha Isak a matu num yaw na matu ngai sa ai. Gara de sa na, kadai hpe tam ra na ngai n chye ai. Re na. Tsun mi gaw, ya prat anhte num tam ai zawn, oh, Myitkyina de wa na tam u nga, anhte chye le, re na, Myitkyina sa na, oh, dap pawng madun na, kai maw la, nanhte num nan maw yu hkat u, WeChat kaw na, oh, ye, dai ni a Messenger kaw na, re na, ra i, ra i, ra yang rai sai. Mai, ya gaw dai prat gaw dap pawng mung n nga gaw, re na, kai la nan grau dai, galu ai i, kadun ai i, hpraw i, chyang ai i, gara hku tsun na, numsha wa n kam yang gara hku di na, re na. Shi wa numsha hpe shaga wa da, la nan wa bai n ra yang gara hku di na. GPS mung n nga le, re na. Ya anhte nang gaw shara de shara sa, anhte nang matu wa hpa n yak ai le. Re na, ngai ndai nawku hpung n du ga, manghkang n nga, phone kaw ngai hpaw na, map kaw na ngai sa, nang kaw mai du ai. Ya shi a matu wa dai zawn mung n re gaw, gara sa na, gara kaw na matu tam na re shi n chye ai. Anhte shi Karai Kasang hpe hpyi ai, ngai hpa n chye ai da. Lam masum hpe anhte n-gun la ga. Eliezer ngu masha hpaji chye wa re ai, nu wa ni. Chyum laika gaw tsun ai, Abraham gaw shi ahkying shi aprat hta e grai lu su wa re nga. Hkawhkam ni ba shi hpe hkrit ra ai, nawng lu su na. Shi a galaw-uk ni, shi a sagu bainam ni, shi a mayam num mayam la ni hti n dang hkra nga ai. Ndai prat hku nga yang gaw kadai rau shabung na. N chye i, lawpan kaba ni kadai nga na ta. Jeff Bezos i, Elon Musk rai na, kadai rai na, dai zawn ai lawpan wa. Dai ram lu su ai Abraham a nga manga arung arai yawng hpe hkang rai nga ai, bajang ai la re. Dai majaw ndai wa hpaji chye ngu anhte myit shut na lam n nga. Rai timung, shi nang gaw gara hku tsun ai, Karai Kasang hpe. Gara kaw na shi matu tam na shi n chye ai. Hpyi ai. Dai majaw shaning ningnan gaw ngai n-gun la ai lam hpe tsun yu ai. Chyum laika gaw tsun ai, na a machye machyang myit nyam hpe nang hkum kamhpa u da, lam shagu hta kadai hpe sha anhte myit dum nga u da. Yehowa hpe myit dum mu, rai yang, na a lam hpe shi shating ya na re. Shawlumon na shawng gaw masha shawng tai wa re ai, ndai mungga n nga ai ten gaw, ndai Eliezer wa shi asak hkrung ai re ai. Rai timung, dai lam hpe shi chye ai, shi kyu hpyi ai. Machye machyang hpe shi n kamhpa. Kalang kalang anhte Karai Kasang hpe chye ai nga kamsham ai ni ba anhte Karai Kasang hpe kam la malai anhte hpa baw hpe kam kau chye ta? Anhte a hpaji, anhte a mahkrum madup, anhte a myit nyan hpe anhte kam ai. Anhte Chyum laika gaw yu ga. Chyum laika gaw yu shaloi anhte ndai Yawshu laika daw kaba 9 gaw anhte Israela masha ni shut ai langai hpe anhte mu ai. Yawshu ngu ai Karai Kasang hpe kam ai ningbaw nang woi shut ai. Dai gaw hpa ta nga yang, Karai Kasang gaw shanhte hpe tsun ai, Hkanan mung na nga manga amyu ni hpe nanhte shamyit kau ra ai, ndai ni hte nanhte n mai jinghku hku ai. Shanhte sa htim sai. Yerihko mare hpe shanhte htim sai, Ai mare hpe shanhte htim sai. Dai shiga hpe na jaw Gibeon ngu ai mare na masha ni gaw shanhte gaw maw lanyet galaw ai. Oh, kai tsa ai kaw na shanhte sa, hkrun lam hkawm wa zawn na, Yawshu hte Israela masha ni gaw sa, shanhte matu na, dai yu da, nanhte na shiga na na, anhte nanhte hte jinghku hku na matu, kahpu kanau daw na matu, anhte bu hkawm wa da. Mi anhte sa she palawng ningnan e da, ya nang gaw yu da, grai dingsa mat sai da. Anhte na tsabyi, ndum ni yaw, grai dingsa mat sai, she baw na zawn re sai da. Kyepdin ni yawng e hpa ma sai da. Dai hpe Israela masha ni gaw shanhte yu ai, oh, rai na re, shanhte na machye machyang shanhte hpa baw rai da. Rai na re nga shanhte dawdan na, dinghku wa de, shanhte jinghku hku ai. Ga shaka la ai. Ngu dai hpang she shanhte gara hku chye ai ta? Dai Gibeon ngu shanhte hte ani re ai kaw na masha ni she bai rai taw nga. Yu, Karai Kasang shanhte hpe tsun da ai, Hkanan masha ni hpe nanhte yawng hpe atsai awai sat kau ra ai. Ting shanhte ga sadi la da sai gaw, kahpu kanau daw ai hpa n mai galaw nga. Dai majaw Chyum laika gaw gara hku tsun da ta? Yawshu laika daw kaba 9 kaji 14 gaw tsun da. Israela masha ni mung, Yehowa kaw n san ai, dai ni a lusha hkap la sha ma ai, Yehowa hpe n san ai sha. Myit yu yaw, dai a shawng gaw, majan gasat na aten jahku shanhte Karai Kasang hpe san ai, ndai ten gaw shanhte n san ai, hpa majaw ta? Dai a shawng gaw sha Ai ngu ai mare kaba hpe shanhte hpya da ai, Yerihko ngu ai mare hpe shanhte hpya da ai, awng padang kaba ni grai dip da majaw shanhte a baw rai mat ai, chye dum mat ai. Karai Kasang hpe shanhte n bawng hkrup ai. Dai gaw shanhte shut ai hpe anhte Chyum laika gaw mu lu ai. Nu wa ni, shaning ningnan gaw anhte na machye machyang hte anhte kamhpa na anhte sa na kun? Ngai grai chye gaw ai, ndai mahkrum tup grai nga sai, America du mung re nna, nang hta ngai jan shawng kra, i, nang hta ngai shat shawng sha, grai chye sai nga, anhte machye machyang anhte kam na kun? America mungdan kaw nga gaw, ndai gaw anhte jaw ngut ai, nang kaw na janmau gup ai ni re, ndai gaw baga galaw re, nanhte hta gaw grau chye nga baw myit masin anhte kaw nga na kun? Myit yu ga i. Nang gaw nambat lahkawng bai yu ga, anhte nambat lahkawng bai yu shaloi gaw, ndai Eleazar, baga, Chyum laika gaw tsun da, galaw up 10 gaw hpring tup ja baga ni shi gun mat ai re. Galaw up nga yang gaw, anhte na prat hte gaw hpa hte shabung na rai, nu wa ni? Dai prat na galaw up nga, anhte na prat gaw hpa baw rai na? Truck da, truck mawdaw hpring re na. Kun rai ni yawng gun na sa gaw, ngai mung myit yu le ye, shade de he lu su yang gaw ra ai num hpe baw akawk na mai la re na, sha madun dat u. Gai law, ndai sha yu nga mare kaw sha she shahtau dat u. Pru wa na numsha ni ye, tami shin nga baw ni gade he n jawng na re na. Mai gaw ndai ram lu su nga yang gaw yawng gaw jinghku n kam hku kadai nga na re na. Lauban kaba. Rai timung, shi dai hpe n madun ai, shi dai hpe n hpa ai, shi Karai Kasang hpe sha shi kyu hpyi ai. Karai Kasang, ndai ni a marang e ngai num hpe tam na n re ta, nang sha madun u ta, shi gara hku sha kyu hpyi ta. Karai Kasang hpe tsun ai, ngai hka lu na, ngu na ngai karum e, ngai hpyi shawn yang ta, nang san da num rai yang gaw, ndai numsha gaw hpa baw galaw u ta, ngai hpe sha hka jaw ai n re. Ngai kaw lawm wa galaw up ni yawng hpe mung, hka du ya ai num rai u ga. Loi zawn nan loi yaw. Ngai nang gaw maram yu le, shi hpyi hta gaw, grai tsawm ai num rai u ga ngu na shi hpyi ai i? N hpyi i, hpaji grai chye num rai u ga shi n hpyi law, shi hpyi ai hpe ngai bai myit yu, hpa hpe shi tsun ai ta ngai, ya hte hkawng masum na ngai yup yang ngai nawng n lu yup na ngai myit yu, shi hpa hpe tsun yu rai ta ngai myit ai. Manam chye daw ai num hpe shi tam ai ga rai nga, rai nna. Myit le yawng kyin taw nga le, anhte nang gaw America life anhte yawng chye. Tinang hka ja n gaw loi ai amu ne le, rai nna. Mare ting gaw hka htung langai gaw yawng jawm na, shanhte gaw hka ja ai, yawng kyin ai nta de wa na galaw ra amu nga ai. Nang hpe ga shaga taw na ten ba n nga nga baw prat. Shanhte gaw mung kyin ai. Ting num dai manam daw ai. Sumtsa naw na du wa re, shi yu hte chye ai. Ngai a myit yu le, ngai sha yang, nang la she wa, nang ja na lu le, nga na nga i, nga lu num dai gara hku tsun na, shi ja ya. Ngu na shi hpa tsun ai. Nang hte lawm wa galaw ni hpe mung ngai hka ja ya na ta. Myit masa tsawm ai hpe tsun mayu ai. Ye. Masha hpe sha shi gaw ahkyak la ai ni, dusat ni hpe du hkra matsan dum chye ai. Nang du sa hpe pyi matsan chye dum sai nga masha gaw, masha kaja re nga anhte mai sawn la la. Dai hta grau na anhte mai myit la gaw, amu kyet ai num ngu mai tsun ai. Masha langai lu na hka gade n re, galaw u langai hka gade lu ta re na. Galaw u ngu ni gaw, hka kalang lu yang, hpring hkru hka lu na shata hkawng masum hka n lu na, hkaw hkrun ai shara gaw, hkrun lang hkawm ai baw, du sat ni re ai gaw. Ya ndai ni mai 500 ram shanhte hkrun lang hkawm na du wa galaw u ni re. Ndai ni hpe hkru hka jaw na ngu wa, grai sha kyet ai num na yang, shakut shaja myu num na yang, hkam kaja num na yang, lu galaw na n re i. Kalang kalang anhte grai kam galaw timung, anyap le num re yang mung n lu galaw le. Yawng hpe ja, asan ja shi yu ai, shi hpyi ai, loi zawn nan n loi. Rai gaw, ndai ni yawng hpe gaw Rebecca ngu ai numsha wa wa galaw re na. Anhte kadun ai gaw anhte ndai labau mamu hpe hkau chyap na re ai. Shi dai gaw shi shaten shaga yang shi ya hpawt hpe na ta. Abraham na jinghku chyaw mayu kasha nan rai taw nga i, shi sa mu ai. Dai hte shi ya hpawt tsun ai. Lam ndaw e ngai hkawm sa nga ai ta, gara de re ngai sa na re n chye re na. Oh, gara exit kaw pru na re n chye na, mawtaw sha, mawtaw teng gaw, Karai Kasang gaw ngai hpe, nang de sau law ba n tsun ai, dai de nang du mat hkra Karai Kasang a hpawt galaw mat ai. Woi mat ai. Anhte shi a original hku yang gaw, I being on the way, the Lord led me. Lam nbaw gaw ngai naw nga taw she, gara sa na re ngai n chye tawn hta, Karai Kasang ngai hpe woi mat. Hpa majaw ta? Shi a machye machyang, shi a n-gun atsam hpe shi kamhpa lam n nga majaw. Ga san langai hpe san yu ga. Hpa majaw Karai Kasang gaw Abraham hpe asak 100 ning kaw she kasha jaw re ta, Isak hpe. Myit lu myit ai kun? Ngai myit yu le. Abraham hpe Karai Kasang gaw mayat maya na amyu kaba shatai na nga ga si shi jaw da ai. Dai majaw Abraham asak 50 ni, asak 60, asak 70 ni hkan e shi kasha mai jaw nga ninglen. Shi Abraham hpe shaga shawng asak 70 ning jan re sai. 100 ning kaw she shi hpa majaw kasha jaw ai re ta? Chyum laika gaw anhte Roma daw kaba 4 hte Hebre laika daw kaba 11 gaw mahtai jaw da. Abraham na hkum gaw chyasi zawn rai mat ai ten hta, shi a numdu jan Sara a kan mung si na kasha n mai lu ai ten kaw she kasha hpe Karai Kasang gaw jaw ya ai da. Hpa majaw rai? Anhte chye ai. Makam masham a kawa rai nga ai Abraham rai timung, shi mung Karai Kasang hpe mung kam ai, rai timung, shi hpa hpe mung naw kam lai wa ta? Shi hkum hpe mung shi n kam ai. Kam ai, shi machye machyang, shi a atsam hte shi Hagar kaw shi shang ai, re na. Karai Kasang dai hpe n ra ai. Dai majaw Karai, Abraham hku na shi, shi a shakut ai gara hku n mai sai, n mai byin sai nga ten gaw she Karai Kasang gaw kasha hpe jaw ya. Shi hkum hpe shi kamhpa lam tsap kawp n nga shaloi she Karai Kasang gaw jaw ai. Anhte Karai Kasang gaw dai hku masha e amu naw galaw taw yang Karai Kasang amu n lu galaw gaw. Anhte hkum anhte sha kamhpa nga ding dan Karai Kasang n lu shaman ai. Hpa majaw nga awng dang wa shi ni anhte gara hku chye tsun ai. Nye atsam hte ngai lu nga gumrawng ai lam hpe, Karai Kasang hpe credit jaw na malai, anhte hkum anhte credit jaw na hpe Karai Kasang n ra ai. Anhte Gideon a prat hpe anhte myit yu ga. Midian masha ni wan ni ram nga ai da. Israela masha ni hpe sa htim gasat ai. Dai de law ai hpyen hpe gasat na matu, Gideon hpe Karai Kasang lit jaw ai. Gideon mung shi lu la ai masha ni hpe shi kahkyin ai. Marai gade ram lu ta nga, mun masum jan shi lu ai. Mun masum hkying hkawng ram nga. Wora maga de na wa sen 10 ram nga hpe, shi kaw nga masha gaw marai gade sha naw re ai. Sen mi ba n hpring ai. Rai timung Karai Kasang hpa baw tsun ai. Ka Gideon nang na masha nau law nga le da. Mau na zawn re na. Sen mi hpe gasat na ba n law hpe, sen 10 ram nga hpe wa mun masum hte gasat shun ai nga a. Grai law ai da. Naw wa kaw shun u da. Da anhte mun hkawng jan wa mat ai, mun mi naw ngam ai. Karai Kasang hpa hpe tsun ai. Nau naw law ai da. Hpang sum ga, mun masum jan kaw na gade hta ngam ai. 300 rau sha Karai Kasang gaw amu galaw i. Yang gaw tsun mi gaw, anhte dai ning shaning ningnan gaw, anhte DFW nawku hpung masha ni anhte ni hku na, nang galaw na baga, nang galaw na amu bungli hpe anhte hpa baw atsam de anhte gumhpai na myit taw re ta? Tinang na ndai akwet ni hpe sha myit taw, tinang a atsam ngai hkam kaja ai, ngai amu lu galaw ai, ngai kadai hte chye ai, ngai gara hku connection nga ai, ngai gaw gade, ban gaw gade nga, nang dai ni hpe sha myit na nang akwet sha taw yang gaw, Karai Kasang a shaman chyeju lu na ngu gaw yak ai. Petru hte sape ni, shani tup shana taw hte nga hku ai. Yesu dai kaw nga ai, hpa n galaw ya, rai nna. Galoi ten she Yesu amu galaw. Petru ga hku tsun ai. Madu e da, shana tutup anhte ni, anhte ni gaw kadai ni ta? Galile nawng kaw shanhte a prat tup nga hkwi sha wa ni, ndai nawng hte seng na gaw gara hku galaw na re yawng chye ai masha ni, kai magrau gang ai, nga hkwi la ni, shabrang ni, kawa la ni, shanhte tsun ai. Shana tup anhte hkwi ngut sai da, n mai byin sai da, n lu ai da, hpa nga mung n lu ai da. Shanhte lung tsap kawp n mai sai nga yin la teng gaw, Yesu hpa baw tsun ai. Dai yang gaw singkawn jahkrat u da. Chyum laika anhte Luka daw kaba 5 gaw tsun ai. Shanhte a prat hta daram law ai nga hpe kalang mung n magawn lu ai da. She, paik ni ba she je hkra i nga, nga ma nga li ni yawng hpring kadat na shanhte hpa baw da, manang ni hpe bai saw la ra. Na tsun mi gaw, dai ni anhte a baga yum ga awng dang na matu, anhte kalang kalang anhte n awng dang ai ngu, Karai Kasang anhte hpe n mai shaman ai ngu hpa majaw da. Anhte a atsam hpe sha anhte grai naw hpa taw majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe awng dang na, awng padang dip lu na ahkang anhte hpe n jaw ai ga. Ye, nang Karai Kasang hpe kam hpa ai shaloi gaw, hti n dang hkra anhte nga ni mai lu wa i, dai hpe anhte myit n-gun la ga. Hpang sum anhte nambat masum gaw anhte yu shaloi gaw, Eliaza shi asan sha tsun ai, Karai Kasang da ngai n chye dawdan ai da, rai nna. Hka ja ai shana de hta e, sa wa 10 sha ni grai law gaw, shi yu na nga yawng mung, yawng hpe yawng matsawm ai, yawng hpe manu na zawn sha rai na ra ai. Ngai gara hpe lata na, ngai gara hku dawdan na, ngai n chye da, nang sha dawdan ya u da. Mi anhte hti mat ai chyum daw kaw rawng ai. Ngai n chye dawdan ai, nang sha dawdan ya u da. Ngai Chyum laika gaw hti ai shaloi, ndai dawdan shut ai, Karai Kasang hpe kam hpa nga ning dawdan shut ai masha langai a lam hpe ngai myit lu i. Shi gaw kadai ta nga, Abraham hte rau shaning law law hkawm sa wa ai, Abraham a kasha daw ai, Lot a lam re. Na ga na re i? Lot. Chyum laika gaw tsun da ai, shi gaw Karai Kasang hpe kam hpa wa ai re. Rai timung shi dawdan shut ai lam nga wa ai. Ningpawt Ninghpang daw kaba 13 gaw anhte yu ga. Kaji 10, dai prat e, Yehowa gaw Sodom hte Gomora mare hpe garai n jahten yang, Zora mare du hkra Yawdan hka a grup yin ginwang hkan e hka law nga ai rai nna, Yehowa a sun zawn mung, Egutu mung zawn mung rai nga ai gaw, Lot mada yu nna mu wu ai. Dai rai nna, Lot gaw dai Yawdan ginwang ting hpe lata la nhtawm, sinpraw maga de htawt mat wa ai rai nna, shan gaw langai hte langai hka mat wa ma ai. Abraham hte Lot hpe shaman ya ai. Ndai hpang gaw anhte kasi langai hpe mai n-gun la gaw, ga sadi gaw Abraham hte she seng ai. Rai timung, Lot mung Abraham hte rau nga marang e, Abraham na shaman chyeju shi kaw n lu i? Lu ai i, anhte manaw manang grai ahkyak ai i, tinang seng gaw kadai hte baga rau ga mung grai ahkyak ai. Tinang nan ndai circle gaw Karai Kasang hpe chye ni hpe anhte bang la na mung grai ahkyak ai. Hpa majaw ta? Hpautiphar wa Karai Kasang hpe n chye timung, Yawsep a marang e shi nta wa shaman chyeju n byin ai, byin ai. Nang gaw Lot, Abraham hte hkan ai marang e, shi gaw shan yin gaw hti n dang hkra, sagu bainam ni nau law wa majaw, shanhte gaw garan na matu ra wa. Abraham gaw Lot hpe shawng ahkaw ahkang jaw ai, nang kaji wa ai, nang lata u. Abraham gaw du ai shara gaw tawn hkungri shawng galaw ai, Karai Kasang hpe shawng san na she shi gaw dawdan ai lam galaw ai. Nang gaw Lot gaw shi hpa hpe sha yu ta? Baga yu chyaw rau hta yu ai. Ka, nang gaw singdu ni grai sit lali i, hka mung nga ai. Yehowa na sun hta grai sagu bainam rem na grai kaja ai nga, dai myi rau shi gaw Sodom Gomora hpe shi lata ai. Anhte chye le, hpang sum anhte a baw rai mat ai. Kasha ni hten ai, shi du hkra kasha ni hte nga sha ai prat rai, dai de du mat ai. Karai Kasang hpe shi n bawng ai, shi a jaw dum ai hpe, anhte myen hku yang, si pa ye amying hte shi lata ai, Karai Kasang ra i n ra i, shi dai hpe shi n san sai. Shi dawdan ai, shi shut ai, shi shut ai marang shi dinghku mung dun ye lu mat ai hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte jawm myit la yu ga, anhte shaning ningnan gaw anhte ga hku dawdan na re ta? Masha a myit nyan hte i, Karai Kasang, Wenyi Karai Kasang shangun ai hpe lakap na anhte dawdan na i? Chyum laika yu shaloi Karai Kasang a masha ni gaw, galoi mung Karai Kasang hpe shawng bawng ai. Ga zawn, Dawi, machyang garai n sat jang Karai Kasang hpe shawng san ai. Ngai gasat a na i, n gasat a na i san ai. Yesu Hkristu du hkra, rai na? Sape ni tsun ai le, "Oh, masha ni hkying hkying mun mun nang hpe na a mungga madat na matu la taw da, dai gaw sa htawn u," nga. Yesu gaw a kasi sha na shanhte kaw na le mat ai. N htawn ai. Ngu na shi hpa bai galaw taw. Anhte Yawhan daw kaba 4 hkan mu la. Oh, hka htung nkau gaw she, amyu mung n bung ai dai Shamari nga num maraw she hpa baw rai ta? N sa dung shahta taw e. Sape ni n mau e. Ga, o de, pringtat daram law gaw n htawn na, nang gaw num langai raw aten sa shama taw nga. Shi kanau ni jahkra tsun ai gaw, nang daram mying kaba mi, o, myu kaw sa htawn yu le, re na ya, anhte nang gaw poi kaba nga, Yerusalem kaw sa u. Yesu hpa baw ya tsun ai. Nye kawa shangun ai, nye kawa dat ai shara kaw sha ngai sa ai da. Masha ningmu hku yang shi manya re gaw, re na. Masha 5000 hpe htawn na malai shi, masha langai gaw shi ahkying shama ai. Rai timung, anhte Karai Kasang a yu jut hku na nga yang gaw, Yesu n shut ai, grai awng dang ai. Yang gaw anhte kasa Pawlu, oh, Ashi mare de shi mungga htawn ai nga, grai myit makun ai. Rai timung, shi hpe shana yup mang gaw grai hku tsun ai. Dai dai hkum sa u da, Makedoni de she sa u da. Grau na she, masha ningmu hku na grau sa ra sha, shi shadu de, wenyi grai n sa shun ai, kaga de sa shun ai. Shanhte madat ai. Dai majaw shanhte hpe Karai Kasang mauhpa jai lang ai. Dai hpe n-gun jaw mi ga re. Yang dai ni anhte shaning ningnan gaw, anhte dinghkrai hku na galaw ra amu grai nga na ra ai. Nawku hpung hku na, anhte dinghku hku na, anhte na ndai challenge zawn re ni, anhte galaw mayu ai, galaw ra lit ni grai nga ai. Anhte mung ndai Eliaza zawn anhte myit ung ang ai nga na ra ai. Grai kaba amu gara kaw na matu tam ra na anhte n chye law nga Karai Kasang hpe anhte yin la ga. Ngai n chye Karai Kasang e, nye machye machyang hpe ngai n hpa lam nga, nang hpe sha hpa. Nye a ja hkum gaw nye atsam rai n rai, nang sha amu galaw ya rit. Nang sha anu wa ni hpe du ra sha gaw du na nang hka htawt u. Eliaza zawn, ngai lam daw gaw nga taw, gara sa na bang ngai n chye na nga taw shaloi, du ra maga de, Yehova ngai hpe sa ya ai, nga i. Dai ni anhte malawng gaw, anhte, oh, Yaku daw kaba 4 kaw nga hpa, hpawt ni anhte gara mare kaw sa na, baga ga na, gade amyet lu hka anhte galaw na, anhte myit chye. Hpawt ni pyi anhte hpa baw byin na anhte n chye ai, hpa majaw, Karai Kasang hpe hpa na malai, anhte kaw nyam hpaji hpe anhte hpa na ta, da. Chyum daw langai naw, anhte masha langai lang hpe hti let ngai hpung byin mayu ai. Hkawhkam Labau laika daw kaba 20 kaji 12 hpe hti ga. Hkawhkam Labau laika daw kaba 20 kaji 12. Anhte a Karai Kasang e, nang shanhte hpe n dawdan ai nga na n ni? Anhte hpe sa htim ai hpyen laba ni hpe anhte a n-gun hte hkap manga kau lu na n rai. Kaning di na mung anhte n chye sagaw ai, anhte a myi nang hpe mada yu nga saga ai, nga nna hpyi let. Yehoshafat a lam hpe re ai. Yehoshafat ngu ai ndai Yuda hkawhkam wa prat gaw, Moba masha, Amori masha hte ndai Edom masha ni shanhte chyawm hpawn nna, Yuda masha ni hpe gasat na nga sa du ai. Hpyen n-gun nau law majaw, Yehoshafat shi hpa n chye di ai. Karai Kasang a man gaw shi sa ai. Eliaza zawn shi kyu hpyi ai. Karai Kasang e, da, ndai hpyen laba hpe gara hku gasat na re, n chye ai, da, nang gaw shi tsun ai re na. Gara zawn e di na ngai n chye ai, da, anhte n chye ai, da. Dai ni hpe gasat na ngu, dang manga na n-gun mung anhte kaw n nga ai, da. Gara hku galaw na re mung anhte n chye ai, da. Anhte a myi gaw nang hpe sha yu azi nga ai, da. Shi kyu hpyi ai. Karai Kasang shalawt ya ai. Awng madang ai chyeju hpe Yehoshafat hpe jaw ya i. Dai majaw dai ni anhte shaning ningnan gaw anhte mung dai zawn e re ga. Anhte America zawn e mungdan gaw anhte hpaji mung grai chye mungdan, ja gumhpraw grai lu su mungdan re majaw anhte materialism ngu ai, ndai arung arai hpe sha anhte grai kamhpa ai lam anhte gaw mai byin wa chye i. Chyum laika gaw nang Myen mung kaw ma nga nga, America kaw ma, gara kaw ma nga nga, gara prat ma rai rai, dai ni du hkra jaw teng ai ga re. Nang Karai Kasang hpe kamhpa yang, na myit nyam hpe nang manoi yang, Karai Kasang nang galaw amu hpe awng dang shangun na ra. Anhte chye ai, Eliaza na amu gade awng dang ai ngu anhte chye i. Shi tam ya num gaw kaja wa magrau grang ai num mung re ai. Isak a matu mung kaja ningrum ningtau kaja tai, Isak na mung grai tsawra ai num re ai, hkrak re ai hpe shi awng dang ai hpe lam hpe mu la, dai hpe anhte yu la, anhte hpa amu ma galaw galaw Karai Kasang hpe kam ga i. ကျွန်တော်ဒီနေ့ ကျမ်းစာမှာ ကျွန်တော်ပြောတဲ့စကားရှိတယ်နော်။ ကျွန်တော် ကောရိန္သုဒုတိယစောင် ခန်းကြီး 12 မှာ ကျွန်တော်ခွန်အားရတဲ့ကျမ်းပိုဒ်လေးပေါ့။ တမန်တော်ရှင်ပေါလုကို ဘုရားပြောတဲ့စကား၊ ငါ့ကျေးဇူးသည် သင့်အဖို့လောက်ပေ၏။ ငါ့တန်ခိုးသည် အားနည်းခြင်းအဖြစ်၌ စုံလင်တတ်သည်ဟု မိန့်တော်မူ၏။ ထိုကြောင့် ခရစ်တော်၏တန်ခိုးသည် ငါ့အပေါ်၌ ကျိန်းဝပ်မည်အကြောင်း၊ ငါ့ကိုယ်၌ အားနည်းခြင်းအဖြစ်ကို ဝမ်းနည်းသောစိတ်နှင့် ဝါကြွားခြင်းငှာ သာ၍ အလိုရှိ၏။ အပိုဒ်ငယ် 10၊ အကြောင်းမူကား၊ ငါသည် အားနည်းသောအခါ တန်ခိုးနှင့်ပြည့်စုံလျက်ရှိ၏။ တမန်တော်ရှင်ပေါလုရဲ့ သက်တာမှာ သူ့ရဲ့ကိုယ်ခန္ဓာမှာ စူးဘုရားကပေးတယ်။ ဘာမှန်း ကျွန်တော် ကောင်းကောင်းတော့ မသိဘူး။ ကျန်းမာရေးချို့ယွင်းတာ၊ လူမှုရေးပြဿနာတစ်ခုခု ဖြစ်မယ်။ ဒါကြောင့် တမန်တော်ရှင်ပေါလု ဘုရားကို သူသုံးခါ ဆုတောင်းတာ။ ကျွန်တော် အမှုတော်မှာ ဒီထက် ကျွန်တော် ပိုမှ ပါဝင်ချင်တယ်၊ ကြိုးစားချင်တယ်၊ ဒီပြဿနာကို ဖယ်ရှားပေးပါတဲ့။ ဒါပေမဲ့ ဘုရား သူ့ကို ဖယ်ပေးလား၊ မဖယ်ပေးဘူး။ ဘုရား ဘာပြောလဲ။ အားနည်းခြင်းက မင်းအားနည်းမှ ငါအားကြီးလို့ရမယ်တဲ့။ ပေါလု ဒီမှာ သူသက်သေခံထားတယ်။ လူအနေနဲ့ အားကြီးတဲ့အချိန်ခါမှာ သူ့အားဖြင့် ဘုရားက အလုပ်မလုပ်နိုင်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ သူအားနည်းတဲ့အချိန်ခါမှာ ဘုရားက သူ့အားဖြင့် အလုပ်လုပ်တယ်နော်။ ဒါကြောင့် ဒီကောရိန္သုအသင်းသားတွေဆိုတာ တမန်တော်ရှင်ပေါလု တည်ထောင်တဲ့ အသင်းတော်တွေမှာ အချမ်းသာဆုံးအသင်းတော်၊ မာနအကြီးဆုံးအသင်းတော် ဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့် ပေါလုပြောတယ်၊ မင်းတို့ဆီမှာ ငါလာတဲ့အချိန်မှာ ငါအရမ်း ငါ့ပညာကို ငါမကိုးစားဘူးတဲ့၊ ငါ့ရဲ့နော် ဒီခွန်အားကို ငါမကိုးစားဘူးတဲ့၊ ခရစ်တော်အားဖြင့်ပဲ မင်းတို့စိတ်မှာ ငါကြောက်တဲ့စိတ်နဲ့ပဲ ငါလာတယ်တဲ့။ ဘာကြောင့်လဲ။ ကျွန်တော်အားနည်းတဲ့အချိန်ခါမှာ ဘုရားအလုပ်လုပ်တယ်။ ကျွန်တော်အားကြီးနေ အလုပ်လုပ်လို့မရဘူးနော်။ ကျွန်တော် လက်ဝါးကပ်တိုင်ကို အဲ့ဒါပြောတာပဲ။ လက်ဝါးကပ်တိုင်ဆို ကျွန်တော်အားနည်းခြင်းကို ပုံဆောင်တာနော်။ ကပ်တိုင်ထမ်းတဲ့လူဆိုတော့ ဘယ်သူမှ အထင်မကြီးဘူး။ ဒီပုဂ္ဂိုလ်က မကြာခင်သေရမယ့်လူ၊ ဘာအစွမ်းအစမရှိဘူး။ အားလုံးရဲ့ စော်ကားမော်ကားပြုခြင်းခံရတဲ့သူ လက်ဝါးကပ်တိုင်နော်။ ဒီလက်ဝါးကပ်တိုင်မှာပဲ ဘုရားက ကြီးသောအမှုကို ဘာလုပ်ခဲ့လဲ။ ပြုလုပ်ခဲ့တယ်၊ မဟုတ်ဘူးလား။ ဒီကပ်တိုင်အားဖြင့် ကမ္ဘာလောကကို ဘုရားကယ်တင်ခဲ့တယ်နော်။ ဟိုမြင်းဖြူကြီးစီးမှ ကယ်တင်တာမဟုတ်ဘူး။ အားအနည်းဆုံးအချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့ကို ဘုရားကကယ်တင်တယ်နော်။ ဒါကြောင့် ပေါလုပြောတယ်၊ အားနည်းတဲ့အချိန်ခါမှာ ငါအားကြီးတယ်။ ခရစ်ယာန်လောကရဲ့ အံ့ဩစရာကျမ်းပိုဒ်က ကျွန်တော်အားကြီးတဲ့အချိန်မှာ အားမကြီးဘူး။ ကျွန်တော်အားနည်းမှ အားကြီးတာနော်။ ကျွန်တော်ဒီယာကုပ်ရဲ့သက်တာမှာ သူ့ရဲ့ပေါင်ချောင် ဘုရားထိုးပေးလိုက်တယ် မဟုတ်ဘူးလား။ ထော့နဲ့ထော့နဲ့ဖြစ်တယ်၊ အားနည်းသွားတယ်။ အဲ့အချိန်မှာ ဘုရားယာကုပ်ကို ဘာပြောခဲ့လဲ။ ဒီနေ့ရဲ့စာမှာ မင်းအားကြီးတဲ့သူ ဖြစ်သွားပြီတဲ့။ သူ့ရဲ့ကိုယ်ခန္ဓာ ယာကုပ်ဆိုတဲ့ အရမ်း သူ့ကိုယ်သူ အရမ်းလည်တယ်၊ သူ့ရဲ့သတ္တိချင်း၊ သူ့ရဲ့အစွမ်းအစကို ကိုးစားတဲ့လူ ကျိုးပဲ့တော့အောင် ဘုရားအရင်လုပ်တယ်။ ကျိုးပဲ့တဲ့အချိန်ခါမှာ ယာကုပ်အားဖြင့် ဘုရားရဲ့ဘုန်းတော် ထင်ရှားတယ်နော်။ ဒီနေ့ ကျွန်တော် ခွန်အားပေးသွားတဲ့ ဒါပါပဲ။ ကျွန်တော်တို့ နှစ်သစ်မှာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကိုယ်ခန္ဓာမှာ၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့သတ္တိချင်းမှာ၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကိုယ် ကျွန်တော်ဒီကိုးစားခြင်းကို ကျွန်တော်ပယ်တဲ့အချိန်ခါမှာ ဘုရားကအံ့ဖွယ်သောအမှုကို ပြုလုပ်နိုင်မှာဖြစ်တယ်နော်။ ကျမ်းစာမှာ ကျွန်တော်ကြည့်ရအောင်။ ပေတရု သူ့ကိုယ်သူ အရမ်းသတ္တိရှိတယ် သူမထင်ဘူးလား။ ဒီလူတွေအားလုံး ကိုယ်တော့်ကိုငြင်းတယ်၊ ကျွန်တော်မငြင်းဘူးတဲ့၊ ကျွန်တော်လုံးဝမကြောက်ဘူးတဲ့။ သူ့ရဲ့သတ္တိကို သူအရမ်းကိုးစားတယ်နော်။ ဟို ခရစ်တော်ဖမ်းမဲ့လာတော့ သူကဓားနဲ့ထိုးမှ သူမကြောက်ဘူး။ ဟိုမှာ ဟိုကစစ်သားတွေကို သူပြိုင်မှ သူခုတ်တာ၊ နားရွက်တောင်ပြတ်တယ်။ ခရစ်တော် အဲ့ဒါအလိုမကျဘူး။ ဘာအရင်လုပ်လဲ။ ကြက်တောင်မတွန် မင်းငါ့ကိုသုံးကြိမ်ငြင်းမယ်တဲ့။ အဲ့ချိန်မှာ ပေတရုမဟုတ်ဘူးလား။ ဟိုကောင် ဟိုဘာမထင်မရှား ဟိုယဇ်ပုရောဟိတ်အိမ်ကအမျိုးသမီးက သူ့ကိုလာမေး၊ ဟာ နင်ရော ဟိုဂါလိလဲလူမဟုတ်ဘူးလား။ ငါမဟုတ်ဘူးတဲ့၊ ငါငြင်းတယ်။ သူ အဲ့ကောင်မလေးက သူကကြောက်မှငြင်းတယ်။ အဲ့မှာ သူဘာသတိရလဲ။ ငါ့ကိုယ်ငါသတ္တိအရမ်းရှိတယ်၊ ငါဘာမှမဟုတ်ဘူးပဲဆို။ အဲ့ဒီအချိန်ခါမှာ ဘုရားကနော် ပေတရုကိုစပြီးမှအသုံးပြုတယ်နော်။ ကျွန်တော်အားနည်းတဲ့အချိန်ခါမှာ ဘုရားပိုမှအသုံးပြုမှာဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့် ဘုရားကို ကျွန်တော်နှစ်သစ်မှာနော် စိတ်သစ်နဲ့ကိုးစားရအောင်လို့ နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ ဤမျှလောက် တိုက်တွန်းခွန်အားပေးတယ်။ အားလုံးပေါ်မှာ ဘုရားကောင်းချီးပေးပါစေ။ Anhte yawng hte myi mang langai hte sha akyu jawm hpyi la ga. Anhte shinggyim masha ni langai hte langai hpe manu shadan let tsawra ai tsaw htum ai Karai Kasang anhte Wa e, nang Wa shaman chyeju san san hte sha, anhte 2024 ngu ai aten ahkying ni hpe machyi makaw kaw na rai timung, jam jau ai lam ni kaw na rai timung, nang Wa chyeju san san hte sha, anhte tawt lai lu let, 2025 ngu ai shaning nnan hpe du htap hkap lu ai chyeju lu la ai majaw, nang Wa chyeju hpe shakawn ga ai. Karai Kasang Wa e, dai ni na na la ai mungga hte maren, anhte a bawnu machye machyang, anhte a n-gun atsam ni hpe kau tawn da let, nang Wa hpe sha atsi yu nna, nang Wa kaw na n-gun atsam lu la let, sak hkrung hkawm sa lu na matu, anhte hpung masha ni langai hte langai a myit masin kraw kata hpe nang Wa hkyen lajang da ya ai hte sak hkrung hkawm sa lu u ga, nang Wa shaman chyeju jaw bang ya rit law. Karai Kasang Wa e, ndai nawku hpung gaw nang Wa a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai nawku hpung shabyin shatai shangun ya rit. Grau nna anhte hkam la ai chyeju ni hpe bai nhtang sawn yu let, nang Wa hpe grau nna chyeju lu shakawn ai nawku hpung masha ni langai hte langai matut nna shabyin shatai shangun ya rit. Nang Wa mungga hte lakap nna sak hkrung hkawm sa let, wenyi hta su hprang ai masha law law hpe, nang Wa kabu gara ai mungga ni hpe madun dan lu ai, nang Wa sakse ni hpe madun dan lu ai, nang Wa hpung shingkang ni hpe madun dan lu ai nawku hpung matut na shabyin shatai shangun ya rit. Karai Kasang Wa e, nang Wa shaman chyeju san san hte sha, anhte nawku hpung kaw nang Wa jaw ya nga ai ma ni, lani hte lani law htam wa ai hpe chyeju shakawn ga ai. Karai Kasang Wa e, ndai ma ni gaw nang Wa anhte hpe yu lahku na matu lit jaw da ai hte maren, ndai ma ni hpe sharin shaga ai lam, lam madun ai lam, pawn ba ai lam ni yawng hte hta, nang Wa kaw na n-gun atsam ni lu la ai hte, nang Wa mungga hta galu kaba wa na matu, nang Wa mungga hta tsap let sak hkrung hkawm sa lu na matu, anhte langai hte langai sharin shaga lu u ga, shaman chyeju jaw bang ya rit. Karai Kasang Wa e, ma ni langai hte langai rai timung, sharin achyin da ai lam ni, nang Wa mungga lam ni hpe myit karaw kata hta jung noi da let, nang Wa ra sharawng ai hku sak hkrung hkawm sa let, nang Wa hpung shingkang hpe shatan shadawng lu ai lam shagu hta awng dang galu kaba ai ma ni langai hte langai shabyin shatai shangun ya rit. Karai Kasang Wa e, anhte ram ma ni hpe mung nang Wa jaw ya majaw chyeju dum ai. Anhte ram ma ni hpe yu nna n-gun lu ai masha ni law law nga ai zawn, nkau mi gaw nang Wa a lam hpe mu chye wa lu na matu mung, nang Wa matut na shaman chyeju jaw bang ya rit. Ndai ram ma ni hpe nang Wa jai lang akyu jashawn nga ai majaw mung chyeju dum ga ai. Ndai ram ma ni langai hte langai shanhte sak hkrung hkawm sa lam hta, shanhte mungkan ga hta sak hkrung hkawm sa ai shaloi, kaning re ai n hkru n kaja ai ni hpe rai timung, tawt nang Wa a chyeju hte tawt lai lu let, sak hkrung hkawm sa lu let, nang Wa mungga hta manoi manat lu let, sak hkrung hkawm sa lu nna, nang Wa hpung shingkang hpe grau nna shatan shadawng ai, shanhte a asak hpa hpe grau nna shading sharai la lu ai kasha ni langai hte langai she shabyin shatai shangun ya rit. Ma ni, ram ma ni, jawng lu nga ai ni langai hte langai ntsa hta, nang Wa kaw na bawnu nyan hpaji machye machyang ni jaw bang ya ai hte, n-gun atsam ni jaw bang ya ai hte, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka nna, kaja ai kaw sak hkrung hkawm sa lu ai ni langai hte langai she shabyin shatai shangun ya rit. Nang Wa hpe manoi manat chye ai ni hte shabyin shatai shangun ya rit. Karai Kasang Wa e, ndai nawku hpung hta nga ai kanu kawa ni langai hte langai ntsa hta rai timung, nang Wa shaman chyeju jaw bang nga ya rit law. Langai hte langai galaw gun bai sa ai magam bungli ni langai hte langai ntsa hta nang Wa chyeju hkan nang hkan sa nga ai hte, awng dang hkrat hkrang lu nna, ndai shanhte sak hkrung hkawm sa lam hta makau grup yin ni hpe nang Wa mungga hte maren sak hkrung hkawm sa hte sakse madun dan lu na matu, nang Wa hpung shingkang shatan shadawng dan lu na matu, kashu kasha ni hpe grau nna nang Wa lam hta manoi manat na matu sharin dan lu ai kanu kawa ni she langai hte langai shabyin shatai shangun ya rit. Ngwi pyaw ai hkam kaja ai shaman chyeju ni Karai Kasang Wa nang jaw bang ya rit. Karai Kasang Wa e, grau nna nang Wa kaw chyeju shakawn mayu ai gaw, anhte nawku hpung hta nang Wa jaw ya ai asak up hkru sai kanu kawa, kaji kawoi ni hpe nang Wa jaw ya ai majaw mung, ndang tsun hkra chyeju dum nngai law, Karai Kasang Wa e, ndai kanu kawa ni anhte kashu kasha ni a matu matut na akyu hpyi ya lu ai hte, shaman chyeju jaw ya lu ai, kasi kaja matut na madun dan lu ai kanu kawa ni nang Wa shabyin shatai shangun ya rit. Shanhte a hkumhkrang hta n-gun atsam yawm wa ai hte maren, Karai Kasang Wa nang kaw na n-gun lagaw nnan ni lu la ai hte, shanhte sha nga ai tsi mawan shat lusha ni yawng hte hta nang Wa shanhte hkumhkrang a matu si hkrung si nan shabyin shatai nna, anhte hte arau sha matut nna sak hkrung hkawm sa lu let, nang Wa chyeju hpe shakawn lu na matu, matut na shaman chyeju naw jaw bang da nga ya rit law. Karai Kasang Wa e, anhte ndai nawku hpung kaw nga nga ai ni langai hte langai gaw, nang Wa tsawra myit hpe nang garan kachyan ya lu ai, nang Wa mungga ni hte sak hkrung hkawm sa lu ai, nang Wa ra sharawng ai hku chye hkan chye sa ai ni matut na shabyin shatai shangun ya rit. Wenyi hta grau nna su hprang let, kaja wa nang Wa hpe tsawra ai hte, nang Wa myi hpe, na wa hpe asi yu let sak hkrung hkawm sa lu ai hpung masha ni langai hte langai shabyin sai shangun ya rit. Karai Kasang Wa e, anhte ni ya aten hta, dai gaw, nang Wa hpe wang lu wang lang, anhte myit ra ai hku, shinglum ai hku, anhte nawku daw jau lu ai rai timung, anhte kanu mungdan kaw nga ai, anhte sai daw sai jan ni, ya, Madu a nga nga ai shara kaw shinglum ai lam n lu la ai, matsan mayan rai nna, n hkum n tsup ai hte, sak hkrung hkawm sa lu ra nga ai, ngu hpe, anhte na chye ai shaloi, anhte ni myit n pyaw ga ai. Karai Kasang Wa e, anhte gaw hpa ma dang di lu ai n re ai. Nang Wa sha, shanhte hpe, ndai tsin-yam kaw na lawt kawt lu ai ahkaw ahkang, jahkrit shama ai kaw na lawt kawt lu ai ahkaw ahkang, Madu a shara kaw wang lu wang lang nang Wa hpe nawku daw jau lu na ahkaw ahkang, jaw ya lu ai gaw, nang Wa sha re ai, Karai Kasang Wa e, shanhte yawng hte a ntsa hta nang Wa kaw na lawt kawt ai shaman chyeju jaw bang ya rit. Akyu hpyi ai hku na, karum shingtau nga ai ni, masha hkum dep hku na, sharing, karum shingtau nga ai ni, ja gumhpraw hku na, karum shingtau nga ai ni, langai hte langai ntsa hta Karai Kasang na shaman chyeju jaw bang ya rit. Ya aten kashung ai aten, grai kashung ai aten hta, Madu a dum nta kaw n re ai sha, hprawng hkawm ra nga ai, shanhte machyi makaw hkrum ai lam ni mung nga na re, Karai Kasang Wa e, nang Wa yu nalu lahku bau sin makawp maga nga ya ai hte, grau nna ndai shaning nnan kaw, myit nnan hte nang Wa hpe grau nna chyeju lu shakawn ai lam she byin tai wa u ga, nang Wa shaman ya rit, chyeju jaw nga ya rit. Karai Kasang Wa e, matut na rai tim nang Wa gaw akyu hpyi mayu ai, ya, shara magup kaw nga ai nawku hpung ni langai hte langai ntsa hta rai timung, woi awn nga ai ni langai hte langai ntsa hta rai timung, nang Wa shaman chyeju jaw bang ya ai hte, nang Wa wenyi n-gun lagaw jaw bang ya ai hte, wenyi hte asu hprang let, ndai mungkan yawng hte, nang Wa kaw bai kayin wa let, nang Wa kaw chyeju shakawn lu ai hte, nang Wa hpung shingkang shadan shadawn lu ai lam she byin tai wa u ga, nawku hpung shagu hpe nang Wa shaman chyeju jaw bang nga ya rit. Karai Kasang Wa e, anhte dai ni na mungga hta na la ai hte maren, anhte ni gaw nang Wa hpe manoi manat ai ni, nang Wa ra sharawng ai hku chye hkan chye sa ai ni, nang Wa hpung shingkang hpe shadan shadawng ai ni, anhte a bawnu nyan hpaji hpe kan hpa ai lam n nga ai sha, nang Wa hpe manoi manat let sak hkrung hkawm sa lu ai ni, langai hte langai shabyin sai shangun ya rit ngu. Anhte hpyi na lam ni gade n ging n dan n hkum tsup ai rai timung, dai hkye la hkrang la lu ai Yesu Hkristu mying ningsang hpe gang let, akyu ara hpyi ai shaloi, madat mara hkap la na shaman chyeju jaw bang ya rit, tsaw htum ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. A lu ngwi pyaw ai laban shaning nnan rai u ga, ngu na yawng hpe shakram yu ai. U Goi Sai ngu ai mahkawn hte kalang bai e shakawn mayu ai. Hpa rai i nga da, ndai mahkawn kaw lawm ai. Tawng ninghtu da. Nye wa lang mak wa ai tawng nhtu gaw, an nau ni marai kru nga ai nta kaba hpe shadaw ni mahkra hpe dai tawng nhtu hte ara sha rai nna e, shi hprang na nta kaba hpe shachyaw wa. Dai zawn e tawng nhtu gaw, dai ning anhte ni, 2025 ning anhte ni lang sa wa ra sai. Dai tawng nhtu hta anhte na labau ni mung nga na re. Tinang hpa baw galaw sa wa ai ngu ai labau ni gaw tsawm ra ai, dai majaw. Ya, anhte ni lang sa wa na dai tawng ninghtu, ndai 2025 ning hta lang sa wa na tawng ninghtu hpe, anhte ni shatsawm shahtap let lang sa wa ga, ngu na yawng hpe e. Mungkan hta kalang sha ngai sa pra, shanglawt ai Wunpawng myu sha dai nga, share shakran htum gam hkring htawng lu. Ngai lang ai tawng ninghtu hta labau ni, myu mungdan hpe saw ai sai hte ka da sai. Ji woi ji wa ni a labau, htoi tu ai shagan ni hte rau manau nau, dik lai hkyik hkam atsam ni ga shaga. Shingdu de n grai yin jum shadaw ndai, myu mungdan hpe saw ai sai hte ka da sai. Loi loi hte shami, lata kaman hte hkali hpe shap, panglai hpe rap wa sai. Ya gaw, myu sha yawng a Wunpawng Hkanan shang, Yerihko mare bum hku du sai. Yawshu a pahtau nsen na ai hte myu sha tawng hkawn sharawt na, shingda ra sai, n mai dat ai, nang nan jum da ra sai. Htingnu n mai, yup nga n mai, myu sha yawng a ram malan hkrun la. Ninghtoi htoi na u goi sai. Mungkan hta kalang sha ngai sa pra, tsawm htap ai Wunpawng myu sha nga ta, htawng lu. Ngai lang ai tawng ninghtu hta labau ni, myu mungdan hpe saw ai sai hte ka da sai. Ji woi ji wa ni a labau, htoi tu ai shagan ni hte rau manau nau, dik lai hkyik hkam atsam ni ga shaga. Shingdu de n grai yin jum shadaw ndai, tsap di ap nawng shawng lam de rawt sai le. Mai byin ai lam ni yawng gaw loi loi hte shami, lata kaman hte hkali hpe shap, panglai hpe rap wa sai. Ya gaw, myu sha yawng a Wunpawng Hkanan shang, Yerihko mare bum hku du sai. Yawshu a pahtau nsen na ai hte myu sha tawng hkawn sharawt nna, sharin hta ra sai, mai dat ai, nang ngang chyum hta ra sai. Htingngut n mai, yup nga n mai, myu sha yawng a rawt malan hkrun la. Ninghtoi htoi na u goi sai, Yerihko mare bum hku du sai. Yawshu a pahtau nsen na ai hte myu sha tawng hkawn sharawt nna, sharin hta ra sai, mai dat ai, ngang ngang chyum hta ra sai. Htingnut n mai, yup nga n mai, myu sha yawng a rawt malan hkrun la. Ninghtoi htoi na u goi sai, ninghtoi htoi na u goi sai. Grai chyeju kaba sai. Yawng ngwipyaw ai hte a lu ai laban hta rau ga, kaw na shawng nnan shakram mayu nngai. Anhte dai ni na nawku lamang hta ahkying aten jaw let sa du shang lawm ai nawku hpung masha yawng a ntsa hta Karai Kasang grau na shaman ya u ga, ngai hku na nawku hpung hte seng na shana ra ai lam kadun mi hpe shana na nngai. Du wa na bat January 12 ya nawku lamang woi awn na ni hpe ngai hku na shana na nngai. Tingnyang up hku na salang Nda Yu Sut Nau, mungga Sara Mahaw Hka Li, akyu hpyi Sara Lagang Myu Awng, alu ap Hpungtau Maji Seng Naw, Chyum Laika hti jan Sana Ja Seng, Praise and Worship gaw ramma ni rai na hku re ai, pianist gaw Shadang Mangai Ningshawng rai na hku re ai. Anhte le December 22 ya laban shang alu hpe ngai hku na shana na nngai, shawa alu 829, buga tsin-yam alu 133, htam shi alu 2955, gawgap lap kru yawng rai jang, 2923 re ai, jaw bang ai ni yawng a ntsa hta Karai Kasang grau na shaman ya u ga, bai na anhte yawng chye sai hte maren, anhte KBA shi ninghpring, anhte chyeju shakawn lamang hpe anhte ni camp, corpus gaw anhte yawng nawku hpung masha ni shang lawm let, anhte awng dang ai, shadu da ai hta, tang da ai hta grau nna awng dang ai hte shangut la lu hpe yawng mu na sai, kaja wa mat ai Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, anhte lam amyu myu hku na shang lawm mat ai yawng a ntsa hta ma Karai Kasang grau na shaman ya u ga, anhte shagawk hta ma ten tup she machyi hkra rai tinang shang lawm ai kanu num ni, kawa la ni ra n rawng ai, ra n rawng hkra, ra ai shara kaw hkan kapa nang ai kawa la ni hte ramma ni yawng a ntsa hta Karai Kasang grau na shaman ya u ga, bai na she laksan hku na gaw anhte ni poi lamang hta anhte fundraising amyu myu galaw da ai, dai jahpan ni kaw e gaw ya jahpan naw galaw taw nga ai, du wa na bat hkan ni gaw anhte gade ram shang ai re ngu hpe lu tsun na hku hpe anhte shakut taw nga ai re ai ngu, bai na she anhte camp manu hpe dai ni kaw na hkap la sai ngu, abawm hpe mai jaw sai, ngai jahpan hte yawng re ai, dai hpe, dai ni kaw na, ngai hpe mu jang gumhpraw hpyi na hkum shadu ya, okay. January htum ai du hkra aten jaw na ngu tsun da rai majaw gaw, January htum ai du hkra, rai tim ngai chyawm ai gaw shadum ai hku na yawng hpe messenger hku na htaw taw gade re ngu hpe ngai tsun wa na, dai hpe gara aten hkan ni ya kang da n jaw na sim bye ting a nna ga ngu ngai tsun ai le, yawng hpe chye na ai, small amount n re re majaw gaw, yawng hpe chye na ai, abawm bai tsun ya rit. Ngai hku na gaw shana na gaw ndai hte rai sai, dai ni gaw anhte shaning na shawng nnan na bat anhte nawku lamang re re majaw gaw, anhte lai wa sai hta, anhte htam galai ni ma anhte galaw da sai. Dai re majaw gaw, anhte ya loi hkying gaw, anhte shagrau ra ai lam hpe anhte galaw na, dai ngut ai hpang e, anhte poi daw ngut ai hpang e gaw, anhte ni poi daw lamang ngut ai hpang e, anhte mugun nnan ni hpe na matu e, anhte shara kaba hku na, anhte kyu hpyi shaman ya na hku re ai, anhte nkau mi chye jang she bai chye na e, reminder hku na, ngai hku na, tsun mayu ai, loi hkying anhte yawng jin jin nang kaw nga na matu, anhte du wa na, htam 2025 ning hte 2026 ning du hkra, anhte mu gun hku na shang lawm na ni hpe ngai hku na tsun dan na nngai. Ndai hta gaw anhte yawng buk ting jaw na anhte lata da ai re ai. Ningbaw shara hta gaw anhte salang nta yu sanau re ai, ningtau ningbaw salang Lashi Lawam, amu madu hku na gaw sara Labya Seng Lawt Awng, ningtau amu madu hku na salang shadan Zau Hkun Seng, kunhting jan, excuse me, kunhting jan Lazum Mai Ra, ningtau kunhting jan Ndau Nu Ra, jahpan jum Hpungtau Rudun, Hkristan Hpaji Dap Hpaw Awn, sara num Doctor Maran Jasan Lai, ningtau shayi Hpauje Kai Bu, music likham hta gaw salang Maran Sut Na, sorry, salang Maran Sut Ring, ningtau hku na gaw sara Ginraw San La, jahpan jep hta gaw jan Lanam Bawm Ngoi, jan Nggan Hkam Ing, muna kihkai likham gaw sara Lagang Myu Awng, ningtau hku na salang Kumhpan Jang Hkawng Du re ai, hpaji jaw ai hta gaw sara num Wawa Dun, shadang Maran Zau Bawm, sara num Dau Je Htu Lai, bai na shan, kanu num kawa la ramma ni ma yawng lata la da sai ngu hpe ma chye na ai, loi hkying jahpan lu ai ten hta i, anhte kyu hpyi ai ten hta yawng nang gaw anhte ni nga na i, anhte du wa na shaning htam, shaning lahkawng hta anhte dai Karai hpe anhte ta ap nawng le anhte ni daw jau sa wa na matu yawng hpe saw lajin mayu nngai. Bai na hpungtau hku na gaw lata da sai ngu kam ai i, dai hpe ma. Okay, share, hpungtau share i, okay. Dai anhte loi hkying nang gaw yawng gara de n bra ai sha anhte nang gaw nga ga ngu jang, dai ngut ai hpang i gaw anhte yawng chye na re, Facebook kaw chyawm ai gaw moi shawng post da sai i, anhte tsawra ai anhte sara Reverend Doctor Labya La Seng na birthday re ai ngu anhte kyu hpyi ngut ai hpang i gaw anhte birthday cake hte i, birthday cake hte anhte yawng sara hpe anhte shagrau ai hte anhte lamang hpe galaw sa wa na lam tsun mayu ai. Dai ngut ai hpang i gaw dai ni apyaw i, ma ni hpe chyeju hte shingkang gaw anhte n da ga ngu, ya jawng hpang na, jawng lung na matu gaw 4 ISD ni gaw Wednesday gaw hpang sai, sorry, Tuesday gaw hpang sai i, dai ni gaw shingkang gaw ma ni nga jang gaw machyi na re ai yaw, dai rai majaw anhte shingkang gaw ma ni hpe n da ga ngu jang, dai ni gaw anhte lusha ngut ai hpang e yawng i, tan shi yawng galaw ngut ai hpang i, anhte jau bra sa wa ga ngu machyi na matu le i. Okay, thank you. Ya, shagrau ai ten, chyeju de, sat doi, anhte shagrau sha-a na matu, Sarama Jasan Lai na hpe chyeju hte anhte nawku hpung masha ni yawng chye na na matu hpe tsun dan ya rit. Okay. Ya, anhte Sarama gaw chyeju raw sat sa wa ya chyeju hte. Anhte Sarama gaw ningtawn ai i, gala mung kaw mung ndai Master Janmau hpe ndai Dallas Theological Seminary hte matut ai jawng kaw na Asian Christian Academy kaw ngut la, ya gaw, hpa baw jawng sa myit ngu, oi, North Central Theological Seminary, Florida kaw na jawng kaw na mung shi ningtawn ai hte shi a daw jau ap nawng wa ai ndai magam bungli hte shi a sak hkrung lam hta shi hkam la hkaja ai hpaji hta mahta na shagrau masat ai honorary degree ngu ai shagrau masat ai janmau kaba rai nga ai Doctor of Ministry hpe shi hkam la sai re. Dai majaw anhte hpung masha ni yawng mung kabu gara hkap hkalum hkap tau la ai lamang hpe yak law sa wa na hku rai sai. Ya, hpa baw kumhpa na ta? Sarama mung kachyi mi sakse hkam ai hku na, sentence sum mali ram gaw, nanhte mung e kachyi mi shaga mai la, i chyeju de. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ngai na lam hpe myit yu yang gaw, Chyum Jawng Lung na hpe anhte nu gaw, nambat langai galoi mung shadut wa rai nga i, Karai Kasang a mungga chye yang, mungkan ga hta e, gara hku ma pra jaw timung, i gara hku ma hkawm sa hkawm timung, Karai Kasang a man hta e hkawm sa chye ai ngu ai, ndai ga baw langai hte anhte nu ngai hpe, Chyum Jawng hpe ngut hka, shi hku na madi shadaw wa ai re. Dai majaw ngai na prat gaw Karai Kasang a mungga hpe sharin ai kaw na, Karai Kasang ngai hpe galoi mung lam woi mat ai i, dai majaw English ga ma, dai a majaw madung ma chye mat ai re. So ya hkying dan htu hka anhte Malaysia kaw du timung, hpaji dap kaw ma Karai Kasang ngai hpe i myu sha ni a matu, ap nawng lu ai hkawhkang jaw ai, ndai ni gaw mahkra gaw Karai Kasang a mungga hpe hkaja ai maraw rai nga ga ai. Ndai kaw du ai shaloi mung, anhte kaba, sara kaba rai nga ai, sara laseng hku na mu, anhte hpe woi lakawn le ya DFW gaw 10 ning jan i, Myen mung gaw ngai 2 ning magam gum ai, Malaysia gaw 4 ning nga yang gaw, tsawmra mi i, 17 ning, 16 ning maga de rai wa sai. Ngai hka mung n hkrum tsup ai lam ni ma grai nga na, sharin la ai lam ni ma grai law ai, shara kaw na mung grai sharin la ru ai, nang gaw ngai hpe ahkaw ahkang jaw ai, nawku hpung masha ni hpe ma grai chyeju dum ai, ndai zawn re ai daw jau lu ai ahkaw ahkang a majaw, Karai Kasang gaw lam mi hte lam mi, ngai hpe lam woi mat ai ngu na mu mada ai. Ya ahkying ten htu hka mung ahkaw ahkang jaw ai nawku hpung masha ni hpe mung grai chyeju dum ai, Karai Kasang hpe mung chyeju dum ai, matut na ngai galaw sa mat na, yaw shada da lam ni mahkra mung Karai Kasang a ra sharawng ai hku rai u ga, Karai Kasang matut na ngai hpe mung lam woi u ga, hpung masha ni hpe mung Karai Kasang grau nna shaman ya u ga, shara kaba hpe mung grai chyeju dum ai, ngai hpe lam woi ai majaw nawku hpung masha ni hpe mung grai chyeju dum ai lam hpe mung, ndai shara gaw kachyi mi de tsun shaga ai law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Ya, kadun tawk. Ya, sara ma jaw gaw, she, Malaysia de anhte du du re, refugee de seng na, Burma Advocacy Group hte anhte sa du le, Malaysia, ndai embassy gaw, US embassy gaw ma du ai, bai na ndai UNHCR rung kaba gaw du shaloi, ja san lai hpe Asami nga rai nga shi mi nga dang gaw. Asami hpe chye ya chye nga, shi a hpung up shara rai nngai nga, rai mi man pa la, hpa majaw. Dai Asami gaw da, anhte na Malaysia ting na, ndai laika sharin jawng, mahkra hta na top kaw na ram dik ai, kaja dik ai kasi hte woi na re da. Anhte sara ma re, dai ni anhte hpe Karai Kasang sa ya, dat ya, dai ni ra Nawng Daw Jau hpe mung chyeju shakawn ai, Karai Kasang matut na shaman ya u ga. Grai ya gaw anhte shagrau sha-a lam hpe galaw sa wa ga. Chyeju kaba sai, anhte shawa ma jasan lai, na lam hkying na shawa ma jasan lai sha nga ai. Rai timung, gara na lama ni taw hkru woi hta ga na re nje, ngai grai surprise yu mat ai. Anhte nawku hpung ni yawng a matu gaw kasi kaja re ai, ngu gade ma, grai magam hta ma shi n shawm ai, i, ngut jang shi na shi kumhpan hpaji bai kahtap la ai ten hta ma, i, shawa ma shi na shi shakut la ai, grai nan arawng la ai, ngu, ndai gaw ram, sorry, ndai gaw nawku hpung ni na malai re, i, chyeju hte marai langai sumla atsawm kye ya re, ya, sa de ndai, shawa ma wora de mahtang sa ga, i, ngut jang gaw Sunday school shawa ma ni bai sa wa na hku re. Anhte yawng tau hpaw tum. Anhte shaga shaman ra, ya, sara ma sha ne, Doctor Maran Ja San Lai, ya. Anhte ni shara shaw tsawm la na ya. Yawng a malai, anhte DFW KBC, anhte nawku Sunday School sara ma ni, sara sara ni yawng a malai hku na, ngai shawng ga kachyi mi tsun mayu hku re. Dai gaw hpa baw re i, nga yang anhte hpe tsawra ai, shawa ma, anhte gaw n chye, Doctor Maran Ja San Lai e, shi hpe e, anhte ni dai ni, anhte dang di ai ra, anhte tsawra myit hte e, anhte sara ma hpe shagrau mayu hku re. Dai gaw e, hpa baw hpe sara ma gaw kasi la mayu lam ni law law nga ai, nga yang, sara ma gaw shi gade ram chye ai rai timung, shi gaw myit tsaw myit dap ai lam galoi n nga ai. Dai ngu na, anhte hpe tsun shaga sara ma shi gaw galoi shagu gaw gap ai le, gaw gap ai, encouragement galaw ai, encouraging galaw words ni sha shi gaw anhte galoi shagu n-gun jaw ai. Shi gaw galoi mung e gade tsu gade ba ting shi gaw e ngu galoi n tsun ai i, dai hpe anhte kasi kaja lu la ai. Dai majaw sara ma hpe i, ndai kumhpa gaw anhte tsawra ai sara sara ma ni hku na i, anhte ni jawm na hkyen lajang da re ai hpe e, manu n dan ai, n law la ai, rai timung e, sara ma hku na hkap la ya rit, ngu na mung tsun yu ai. Ndai hkap la ngut ai hpang sara ma gaw chyeju hte, ndai hku na pru wa na yawng hpe mung shakram la ya rit, sara ma hpe mung anhte yawng gaw shakram yu hku re, ngu, chyeju hte lahpai jan, asan, chyeju hte shawng, aseng shawng nen naw sa wa ya rit, nang mung Sunday school sara ma lawm taw, malap kau i anhte ni. Anhte mung Sunday school gaw kachyi mi kyin taw majaw re ai, chyeju hte shara la ya rit. Anhte Sunday school group gaw lawm ai. Anau. Oh, nkau mi lu sa i. Anhte yawng gaw, mi gaw marai ngai ya sa jaw i, hkawng sha sa jaw nga n re ai, anhte yawng gaw sara ma hpe grai hkalum la mayu, shi gaw anhte kasi kaja la ai ni, lam ni law law nga ai, matut na mung Karai Kasang gam hta grau nna jai lang ai hte e shang lawm lu u ga, ngu na kyu hpyi ai hte, anhte ni sara ma hpe shagrau mayu hku re, chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai, dai ni gaw shaning nnan mung rai, kabu hpa shiga ni hte i kabu hpa shagrau sha-a ai lam ni mung hkam la lu majaw, Karai Kasang a shaman chyeju hpe grai shakawn ai. Myit abawm shana kaw loi mi ngam kau da hpe ngai kaji mi bai kahtap na shana mayu ai. Dai gaw, anhte mi dai ning na Mugun mying jahpan hpe tsun ai shaloi, anhte ngai hte rau i ndai jahpan hpe jum lawm na matu, anhte jan sana Ja Seng Awng hpe mung anhte shatsam da lam hpe ma tsun mayu hku re. Bai na, alu jahpan kaw ma anhte lai wa sai bat lahkawng masum hta kawa la ni i ndai music instrument hpe mari la na matu nga na shanhte hta kahkyin la ai hta yawng 8177 lu hta la sai hpe, jahpan ngai kaw du wa ai hpe ma shana mayu hku re. Jaw bang ya ai kawa ni yawng a ntsa mung Karai Kasang grau na shaman chyeju jaw ya u ga. Anhte nawku lamang hpe ndai kaw jahkring da na re, ndai hymn hpe gaw anhte n mahkawn sana re, hpa majaw nga aten hpe lai mi save la lu na matu re ai. Ya ndai matut na anhte daw lahkawng rai nga ai poi daw lamang hpe matut na galaw sa wa lu na matu, anhte tsawra ai hpung woi wa hte hpungtau ni yawng hpe saw shajin ai hku re. Daw langai na lamang hta shang lawm daw jau ma wa ai, anhte tsawra ai hpung masha ni woi awn galaw ma wa ai, mahkawn mangoi hta shang lawm ma wa ai ni, madum sumpyi hta shang lawm ma wa ai, akyu hpyi ai lam, anhte hpe mungga hte shatsam ya ai shara ntsa mung Karai Kasang grau na shaman chyeju jaw ya u ga. Tsawra ai hpung masha ni, Hkristu hta dum nta masha ni, anhte htung tara nga ai hku sha n rai, Madu Yesu nan htet mara da ai hte, kamsham ai kashu kasha ni, shi hpe kamsham ai ni, shi a hpang hkan nang ai ni yawng gaw shi hpe adum nga na matu, Madu Yesu anhte matu galaw mat wa ya ai, shi a asak hpe ap nna hkye mawai la ai, masha ningnan shatai ai, shi a sape shatai na mungkan ga hta sakse tai lu na matu shaga la ai lam hta, matut na anhte kangka sadi dung na matu ga shaka hkam la ai hte Madu hte, matut na kanawn mazum mahkum mara lam hpe anhte galaw sa wa na hta, yawng hpe Hkristu hta anhte asak hkrung nga ai kashu kasha ni, hpung masha ni, Madu Yesu hpe yin la ai sai ni yawng hpe mung saw shaga, shang lawm na matu saw shaga hku re, kabu gara hkap hkalau hkrum na hku re. Karai Kasang a mungga hti mayu ai, Madu Yesu gaw ap kau hkrum ai shana e muk la nna shakawn ngut jang, ahkyep alep nhtawm, ndai gaw nanhte matu mara nye a hkum rai nga li ai, ngai hpe adum nga na matu a galaw nga mu. Dai hte maren shana sha sha ngut jang, dai gawm hpe mung si la nhtawm, ndai gawm gaw nye a asai hta gaw da ai ga shaka nnan rai nga ai, nanhte galoi mung lu yang, ngai hpe adum nga na matu, ndai galaw mu, nga na tsun mu ai. Kyu hpyi ap nawng la ga, Karai Kasang Wa e, anhte hpe asak hte, chyeju hte, shaman nna, matut na mungkan ga hta Madu a sakse tai na, sape tai na matu shaga la ai hte, dai ni Madu a kashu kasha ni hku na anhte asak hkrung lu ga ai. Shaning 2025 na shawng nnan na Madu a hkum rai nga ai ndai muk hte, ndai tsabyi hpe anhte hkam la ai shaloi, Madu hte ga shaka la da ai, Madu a hpang hkan ai sape ni rai nga hte maren, Madu shaga la ai shaning tup na asak hkrung lam hta, Madu shaga la ai mungkan ga na asak hkrung lam hkawm sa nga ahkying ten mahkra hta, Madu a hpang htep lahti hkan nang hkan sa na, daw jau ai sakse tai ai sape ni tai na matu mung yin la ai hte ga shaka nnan la nna, n-gun ban ai hpawng hpe, ga shaka nnan hpawng hpe galaw sa wa na rai nga ga ai. Shanglawm daw jau kashu kasha langai hpra hpe Madu matut na mung chyeju jaw let, n ging n dan timung, Hkristu a sai hte shaging shadan la sai, ging dan ai Madu hta anhte shaging shadan la sai chyeju hpe hkam la ni re ai majaw, matut na, htuk manu ai ging dan ai asak hkrung lam hte hkawm sa sakse tai lu u ga, Madu Yesu a mying ningsang hta ndai lamang hpe a lu ai shana sha sha poi hpe Hkristu a mying ningsang hta chyeju shakawn ai hkam la na matu, chyeju shakawn ap nawng ga ai, chyeju Madu Wa Karai Kasang e. Amen. Ehpesu laika daw kaba 2 kaji 10 hpe kadun tawk kachyi mi garan mayu hku re. Daw kaba 2 kaji 10 yawng chye ai, daw kaba 2 kaji 8 gaw chyeju a marang, ndai Hkristu a sai hpe htawng madun ai, muk gaw Hkristu a hkum hpe htawng madun ai, anhte she shakut la yang, anhte she akyang kaja yang, Libya laseng galoi, nanhte anhte akyang kaja n kaja gaw n chye na re, ngai gaw n lawm na re. Ngai she kaja rai yang, n lawm na re. Dai ni anhte a mai kaja akyang mai lai len ni, anhte a shakut shaja ai lam ni, anhte galaw lu ai lai kyang ni, bang jaw bang ya, daw jaw daw ya, kasi kaja hte kaja hku na she lu la nna shadik lu ai rai yang gaw, Karai Kasang a chyeju kumhpa hkye hkrang la lam hpe Karai Kasang a kashu sha tai lu na lam n tai mang nga. Dai majaw Karai Kasang a mungga de gat lu na, lagat chyang ai ni gat lu, gat shachyang lu na du da lam n nga, galaw lu na, galaw mayu ai majaw galaw lu ai n re, Karai Kasang a chyeju a majaw sha, anhte hkam la lu re nga re majaw, dai ni, ndai gaw anhte a akyang shakut shaja ai, daw jau lu ai majaw, lu la ai, hkye hkrang la lam n re ngu hpe sakse madun na matu, ndai Hkristu a hkum sha ku hpe madun ai re. Hkristu a hkum re ai. Ndai muk gaw, ndai tsabyi gawm gaw, gawm hte muk gaw Hkristu a hkum hpe, nye a hkum, ndai hpe hkam la ai ni yawng gaw, ngai hte kanawn mazum ai ni re nga mungga hta tsun ai, Hkristu a hkum hte kanawn mazum ai re nga na tsun ai re majaw, anhte mungga hta matut na n-gun la ga, re hta Ehpesu laika daw kaba 2 kaji 10 hta, chyeju a marang e sha hkye hkrang la hkrum ai, dai gaw nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa chyeju re da. Ndai zawn hkye hkrang la hkrum ai Karai Kasang a kashu kasha tai, Hkristan tai wa ni a asak hkrung lam hta langai bai dum na matu gaw, daw kaba 2 kaji 10 hta, anhte shi a magam bungli rai nga ga ai. Mai kaja magam bungli shachyen na Hkristu hta e hpan da ai ni gaw anhte rai nga ga ai. Mai kaja amu bungli hta anhte hkawm sa nga u ga, Karai Kasang gaw dai ni hpe shawng nnan lajang tawn da ai. Dai ni anhte mai kaja magam bungli ni re nga hpe nang kaw daw kaba 2 kaji 10 hta ka da. Dai ga shaka ningnan hpe ka gaw ga English Greek hku na re ai majaw, ga mai kaja magam bungli hpe galaw ai ni nga gaw, shi a magam bungli ni nga gaw, hpa da masterpiece ngu ngu ai. Handiwork masterpiece. Dai gaw poema ngu ai, poem, poem ngu ai, anhte Myen hku gaw, English hku gaw poem ngu ai gaw, hpa, English Myen hku gaw kabya, Jinghpaw hku gaw hpa ngu na i, ga shagawp, ningchyit. Anhte shaning nan, Thanksgiving hkan anhte ga shagawp di galaw chye i. Mungkan hta hpu dik ai, reng dik ai poem ni, ndai kabya, ga shagawp laika gaw, lawm ai gaw, ndai ga shakawn kungdawn laika ni rai nga, shakawn kungdawn laika ni, ga shagawp laika ni, ya, British kaw na poet kamying kaba wa ka ai gaw, shi ka ai, ndai ga shagawp gaw, sentence ngu na i, ga yan 100 jan sha rai na re, dai pyi naw, sen 5 jan e dut sha, kai hpu ra nga. Dai ni hte dai hta grau ai ga shakawn kungdawn mahkawn ga, yu ngwi mahkawn ningchyit hta ga shagawp hte bung ai ni re, na kaw tsun ga yang, an kaw tsun da ga gaw, mai kaja magam bungli hpe galaw ai ni, shi a magam bungli ni re da, anhte gaw Karai Kasang na magam bungli ni re nga, lachyum hkap da nga yang, dai ni anhte gaw shingni ni ma re, ga shagawp mahkawn hte ma bung ai re, mai kaja bungli hpe galaw ai sha, galaw dat na galaw ai sha n re sha, kaja wa yawn ai shara kaw mahkawn langai, ningchyit, ga shagawp langai hpe madat dat yang n-gun lu ai, mahkawn masharawt ai mahkawn, mi sha anhte kahpu kawa ni tsawmra mi shakawn dat ai myu sha mahkawn i, myu hpe tsaw ai, mung hpe tsawra ai mung gaw, tinang Karai Kasang a, Karai Kasang jaw da lamu ga, Karai Kasang jaw da ahkaw ahkang hpe bau yu ai ni rai nga, dai mung Karai a magam rai nga. Dai ni, ndai zawn ni na, mahkawn, myu sha mahkawn i masharawt ai, myit daw ai ten hta mahkawn langai mi madat dat yang, ga shagawp langai madat dat yang n-gun lu ai, i, mai kaja magam bungli hpe galaw ai ni re ngu hpe dum na matu. Magam bungli hte magam bungli galaw wa kaga ga n re. Mungkan kaw mying grai kaba ai ningchyit, gala mung na poet langai, Tagore, Rabindranath Tagore ngu ai langai mying nga. Shi a ka da ni gade she mying kaba, prat tup jai lang n ma, dai ni anhte mungkan hta Mying kaba ai laika ka sara ni, ka da mahkawn ni, ninghring ni, Jinghpaw hku nga yang gaw, anhte gaw yu maya mai kaja bungli hpe galaw ai ni sha n-ga, langai naw myit yu ra gaw, anhte gaw baw rai, ninghring ni rai, shingni ninghring ni ma re ngu mayu ai. Shingni ninghring, myit n pyaw wa a man hta anhte gaw myit pyaw wa hkra, myit daw ai ni hta myit n-gun lu wa hkra, machyi nga ai ni hta anhte gaw machyi shamai ai ni tai wa hkra, gawng kya ai ni man kaw sharawt la ai ni tai wa hkra, mai kaja bungli hpe galaw na matu, lata ta handyman craft galaw na matu Karai Kasang tawn da ai, shingni ninghring ni zawn nna, mungkan hta gumhkawng dik ai mahkawn ni zawn nna, ga shagawp ni zawn nna, byin tai ni hpe byin na matu, Karai Kasang gaw hpaw e mang la tsun da ai. Yu maya masha ni n re, mai kaja magam bungli hpe galaw shapraw ai ni, shabyin ai ni, shangwi shapyaw ni, shabyin shatai ai ni, Karai Kasang na masterpiece ngu ai. Ya anhte Jinghpaw mungkan kaw pyi na mahkawn langai, yu ngwi ninghring ni, mahkawn e mahkawn langai hpe gade jaw ra tang yang, sen 5 jaw ra, aga. Manit masum sham dat wa, sen 5 jaw ra nga i. Dai pyi majoi n mai lu law, mapung tin da, ma, a baw i. Trick mak tinang madu ai lam galaw ta, kadai n mai mahkawn ya. Dai ni Karai Kasang nan anhte hpe masha ni e sharawng awng ai mahkawn yu ngwi, ga shagawp, grai mying kaba ai ndai sumla art hte bung ai ni re ai, ngu ma tsun yu ai. Dai majaw anhte gaw performer ni, actor, actress ngu ai, ninghring ni sha n re, majoi sha shala dan ai ni n re, tatut hkumhkrang myit masin wenyi hte tatut kaja wa, shalan shabran, shangwi shapyaw, shabyin shatai gaw gap ai ni, anhte tai shajang sa wa na matu Karai Kasang gaw yubak kaw na hkye hkrang la na mungkan ga hta masha ni yu mahkawn mai mahkawn, yu dat n law ai ga shagawp ningchyin zawn re na shabyin da ai sumla zawn re na, i art tsun sumla hta grau ai mungkan hta manu shadan dik ai sumla ni hte hkrang hpe shala da ai ni nan rai nga ga ai ngu hpe dum nna, Madu Yesu Hkristu hte rau mai kaja magam bungli Hkristu a hkye hkrang la ai lam hpe sakse hkam ai ni, shadaw shangang sharawt ai, kamsham ai ni sha n rai, sape kaja ni tai na, sadi dung ai ni tai shajang sa wa ga, ngu na shaning ni nan hta mung mungga hte kahtap nna, poi daw ai n hkam la shi yang, ga shaka la lam hta matut na galaw sa wa ga, yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. Ya ten hta anhte Hkristu a shara sha sha poi hpe hkam la na matu, hpung masha ni yin la ai, n hkum n tsup timung yin la ai hte matut na ga shaka la lam hpe galaw sa na matu, hpungtau hpe ap ai hku rai sai. Hpungtau, hkam da tu na, woi hti na hku re. Hpung masha ni yin la ra ai ga shaka hpe yin la ga. Hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai chyeju lu la ai ni anhte gaw, Kawa Kasha hte Chyoi Pra Wenyi a mying ningsang hta hkalup hkam la saga ai rai nna, langai hte langai kaga ga n re ai sha, hpung langai sha hte hkum chyoi pra ai magam bungli hte hpe tutnawng e kabu gara ai myit hte gun hpai shaja nga na ga ai. Rai sa, shangai saga ai. Karai Kasang a chyoi pra ai mungga htawn tsun ya lu na, ya nga ai, lam madun ai, dun woi ai ningshawng ni a ga hte hpung a ga hpe madat mara nga let, anhte langai hte langai shada da npu e daw jau nga na ga ai. Rai sa, shangai saga ai. Karai Kasang tawn da ai laban ninghtoi ngu ai shani hta, mungkan ga a amu bungli hpe hpaga yam ga n tam ai sha, hpunau ni hte rau nawku hpung de, nawku hpawng ai de, Karai Kasang hpe nawku nna anhte sa na ga ai rai nna, hpung ni madat da ai nhtoi hta du jang, hpung a magam amu bawng lawm na hte, Yesu a chyoi pra ai shana shat sha na matu mung, zuphpawng ai de sa na ga ai. Rai sa, shangai saga ai. Hpung hta lawm ai hpunau langai ngai shut hpyit ai lam dam nga ai rai yang, dai wa hpe n ja n hpra myit hte shadum jahprang na ga ai. Myit malai n lu ai hte yubak naw hkan shanang nga ai wa hpe gaw, hpung kata na shapraw kau na ga ai. Rai timung, shing re ai wa a matu anhte akyu naw hpyi ya na ga ai. Rai sa, shangai saga ai. Chyaru ka ni hpe mung, n san n seng ai ga, kyinsha mung, matsa mawa ga hte n se n sa re ai lam shagu mung, anhte kau da na ga ai rai nna, Yesu Hkristu a makam masham lam hta anhte hpe shayit kataw shangun ai lam shagu hpe koi kau na ga ai. Rai sa, shing nga saga ai. Dai kabu gara shiga hkaw tsun ai sara ni hpe bau na matu mung, matsan mayan re ai hpunau wa hpe karum la na matu mung, hpung hta lang ra ai lam shagu a matu mung, langai hte langai tinang a nga mu, nga mai ai made hta na alu bang na ga ai. Langai hte langai tinang a kashu kasha, jinghku jingyu ni hte tinang a chye chyap ai ni hpe Karai Kasang a kashu kasha hpung de shang wa lu na matu mung, shani shagu dai chyoi pra ai Chyum laika hti na hte tinang a nta hta akyu hpyi la na lam hta mung, tutnawng e a shaja nga na ga ai. Rai sa, shing nga saga ai. Hpung masha shada da n dawng n yawt ai hte, manawn masham re ai myit n rawng ai sha, masha wa lu na akyu hpe tinang a matu zawn karum shingtau hkat nga na ga ai. Rai sa, shing nga saga ai. Chyoi pra ai Chyum laika hta rawng ai ga matsun yawng hpe hkan shatup nang nga let, arawng rawng ai lam lama ma, shakawn kungdawn ging ai lam lama ma hte, dinghpring ai lam, htap htuk ai lam, san seng ai lam, sharawng awng hpa lam, sha-a chyoi pra lam re ai ni hpe anhte myit da da hkan shatup lu hkra, tutnawng e a shaja nga na ga ai. Rai sa, shing nga saga ai. Anhte a Madu Hkristu Yesu ngu ai sagu hpung ni a sagu rem wa kaba hpe htani htana ga shaka asai hte si ai ni kaw na bai woi wa ai, ngwipyaw ai npawt Karai Kasang gaw Yesu Hkristu a marang e shi a man e sharawng awng ai lam anhte hta shachyen ya let, shi a myit hkan nang lu hkra, kaja ai amu bungli shagu hta nanhte hpe jahkrum jasum myit ga, Yesu Hkristu htani htana prat dingsa hpung shingkang anga nga u ga law. Amen. Amen. Daw jau ap da mat ai hpungtau hkang datu hpe Karai Kasang pyaw shaman ya u ga. Tsawra hpung masha ni, ndai muk hte tsabyi gawm gaw Hkristu a hkum hpe htawng madun ai re. Madu Yesu nan anhte matu shi a hkum hpe tsa hkam nna, shi a sai hpe hkaw nna, anhte hpe mari la ai hte, anhte hpe, anhte zawn n ging n dan ai, n chyoi n pra, n san n seng, kapung kapam, kanyung kanyang, masat shabat re timung, n ging n dan timung, ging dan ai Karai Kasang a kasha a shaman chyeju hte, ging dan ai Karai Kasang Madu Yesu a kasha Madu Yesu Hkristu a gaw kap da ai shaman chyeju kaba, credit ngu ai shaman chyeju kaba hta, shi a dinghpring sang seng kangka ging dan ai chyeju hta anhte hpe ging dan ai Karai Kasang a kashu kasha, dum nta masha ni ngu na shatai da sai re, sha n-ga, shi a hpang hkan ai, kamsham ai ni sha n-ga, shi a hpang hkan ai sape ni sakse tai na matu shaga la ai hpe dum nna, nang ngai a sak hkrung lam, dinghkrai a hkap la kamsham hkan sa ai makam hte sak hkrung lam hpe kalang bai gaw kap nna, Madu a hpang dai ning 2025 tup hta kangka hte ga sadi la na matu, hpang hkan nang hkan sa wa na matu, kyu hpyi ap nawng la ga. Wa Karai Kasang e, anhte n ging n dan ga ai, ningra gawng kya ni rai ga ai, hpa hkaw ni n rai ga ai rai timung, ging dan ai Karai a Kasha, Madu Yesu Hkristu a hpu la ai sai hte, Madu Yesu Hkristu a ging dan ai dinghpring san seng kangka ra n rawng ai hkungga hte anhte hpe mari hkrang shaw mawai la na, dagam dala kaw na shaman chyeju hte, ningsin kata kaw na ninghtoi hte, hkrat sum ai kaw na awng dang ai hte, madang ninglaw hte Madu anhte woi la na, dai Madu Yesu Hkristu hkaw ya sai hte, dai Madu Yesu a marang, kamsham hkan nang ai marang e, Wa a kashu kasha ni tai shangun sai majaw chyeju dum ai. Madu a ahkaw ahkang aya hte, Madu a nhtoi hta nga nga ai, hpu htum reng htum dik ai shaman chyeju ni hpe hkam la dagraw lu na matu, anhte hpe shaging shadan ya sai majaw chyeju dum ai. n ging n dan timung, Hkristu a ging dan ai chyeju hte shaging shadan la nna, Wa a kashu kasha ni tai lu sai, Wa a mungdan a magam a matu sakse tai lu ai Hkristan ni, sakse hkam ai ni, kasa ni, sape ni, Wa shatai ya majaw chyeju dum ai law, Wa, 2025 hta anhte n ging n dan timung, Madu a chyeju hte anhte rap sa wa saga ai re. Madu e, anhte n mu lu ai hpawt ni na ahkying aten, kaning re aten hta rai timung, anhte hpa n mu da timung, chyi ma pri npra kaw na yawng mayawng hpe chye chyang ai hpan garai, chye wa ningsang garai rai nga, anhte kasha garai a lam woi hpang anhte hkan nang let, anhte hpe matut na mai kaja magam bungli hta shingni ninghkring ni zawn, matut na manu dan daw, manu daw n lu ai yu ngwi mahkawn ga shagawp ni, mai kaja ai magam bungli ngu ai shingni ninghkring ni zawn nna, yu ngwi mahku mahkawn ga shagawp shatai ya chyeju dum ai law. Ndai anhte langai hpra kraw salum kaw na hkrat ai hte yin la ai ga shaka hte maren mung hkawm sa lu na chyeju, dinghkrai kaw na dinghku, anhte myu sha ni hta mung, dai shaman chyeju gaw dik tup wa u ga, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta, ndai ga shaka ningnan chyeju gawm hpe, muk hpe anhte Hkristu a mying ningsang hta chyeju shakawn hkam la na ga ai, chyeju Madu Wa Karai Kasang e. Amen. Ndai dai ni gaw anhte aten ahkying hta hkan na mung, lang ta muk hte tsabyi hpe rau sha rai nna, langai kaw sha jawm galaw da re majaw, anhte ndai hpe lang ta sha anhte jawm hkam la wa na hku re. Ndai hpe atsawm sha i hpaw la nna, anhte mahkawn mahkawn hte adaw jau ngut ai hpang, anhte rau sha jawm gaw hkam la shajang sa wa ga, ngu na mung shana mayu hku re. Ya aten hta mahkawn muk hpe garan nga yang a, mahkawn hpe mahkawn nna, 217 hpe mahkawn shakawn nna, dai hpang dai stanza ngut yang mung, anhte matut na, nambat 20 hpe shakawn na hku re. Let's sing number 20. Nye mara hpe shin na, arawng shakawn na. Chyoi pra ai ra ai Yesu a sai sha. Hkam la na matu hkyen lajang da nga ninglen kahprai kau nga yang, anhte hpe chyeju hte chye shangun ya rit. Tsawra sagu hpung masha ni, ndai gaw Hkristu anhte matu tsa kau ya shi a hkum hpe htawng madun ai rai nhtawm, ndai tsabyi ntsin gaw shi a hkaw ya sai hte, anhte hpe hkye la hpe, mari la sai hpe dum nna, anhte yawng gaw dai Madu hte sha seng ai ni, shi a matu asak hkrung nga ai ni, anhte rai nga saga hpe myit dum nna, dai Madu hpe myit dum ai hte anhte rau sha jawm hkam la shajang sa wa ga law. Madu Yesu Hkristu hta ga shaka hkam la nna, shada sha poi de shang lawm ai sagu hpung sha yawng hpe hpan garai matut na shaman let, shaning ningnan hta mung Karai Kasang matut na shaman mangala chyeju jaw ya u ga. Ya ten hta, Hkristu a hkum hta kaji htum ai ni hpe anhte daw jau na matu shawang kumhpa alu hte mung daw jau sak jaw sa wa ga. Ndai ten hta sakse hkam mayu ai ni, mahkawn shakawn mayu ai ni nga yang mung, ten jaw ahku re, sha n-ga ya ten hta anhte laksan alak mi hku na, Karai Kasang a shaman chyeju hte sakse hkam mayu ai ni nga yang mung, anhte mai ai hku re ai. Karai Kasang a chyeju hte ya ntau shana na i, chyeju shakawn rai lam rai nga, ndai shaning ningnan gaw chyeju hkrai rai nga anhte. Anhte a kashu kasha rai nga ai Sara Labya Seng Lawt Awng hte anhte kanam i, Bidia yan hta mung, Karai Kasang a chyeju hte shaning ningnan chyeju kumhpa rai nga ai, shayi shama Emery Ja Seng Hpring hpe December 31 hta Karai Kasang shaman ya sai re. Tahpawk hkum hkrum la ga. Kanu kawa aya hta tsap lu ai chyeju hpe mung shakawn ga. Kanu kawa aya hta tsap sai re majaw, anhte mung matut na, ndai kanu yan kawa hpe mung anhte yawng hkalum let tau la ga, ma hpe mung Karai Kasang shaman ya u ga. Hta shinggyim da alu hpe, hpungdaw tang gun kaw na Karai Kasang hta chyeju shakawn ai amnawng ya na hpe, ga tsaw da hku re. Anhte hta shinggyim la lu ai shawang alu hpe akyu hpyi amnawng ga. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, dai na de daw da e, nang wa tsawra shu sha ni, nawku daw jau ai lamang hpe mung angwi apyaw hte sha ngu gre la nna, ya ahkying ten hta e Madu Yesu hte da ai ga shaka hte rau sha Madu shana shat lusha poi hpe mung rau sha jawm hkam la lu saga ai Karai Kasang Wa, shi hpe shakawn ai, grau nna ai. Dai hta e nang wa tsawra shu sha ni, matsan mayan ni hpe e karum hkum dum na matu mung, ja gumhpraw sutgan hku na mung, nang wa tsawra shu sha ni sak jaw ap nawng daw jau nga ga ai Wa e, ndai daw jaw daw ya marang e, Karai Kasang Wa kaw na nhpaw n ya ai shaman chyeju mung, Karai Kasang Wa nang tawn da ya mi. Grau nna ndai ja gumhpraw sutgan hpe rai timung, Karai Kasang Wa e, matsan mayan ni hpe e karum hkum dum lu na, chyu sha mi hta sha pyi akyu shawn jai lang lu na, ahkaw ahkang ahkying aten Karai Kasang Wa lata kaw ap mai, Karai Kasang Wa e, nang wa tsaw a shusha ni dai na de e, ndai hpawng lamang mahkra hta shang lawm mat wa ai shusha ni ngai hkra ntsa mung, Karai Kasang wa kaw na ngwi pyaw hkam ja ai chyeju n-gun atsam yawng a ntsa tut e tawn da ya mi, ngu nna Hkristu Yesu mying ningsang hta kyu hpyi ap nawng ga chyeju Madu, asak Madu wa Karai Kasang e. Amen. Ni yawng rawt tsap nna Karai Kasang a shaman mangala hpe hkam la na matu, mahkawn 397 hpe anhte Hkristu a tsawra myit hte anhte makyit sumri dun nna bai hkrum ai ten du hkra mung ap nawng daw jau sa wa ga. Shada tsawra myit hta, hkam da sumri ang ai, kanawm myit hte shada tsawra, karai myit hte bung la, wa a ting yang man e, anhte bawng hkrum hti ga, hkrit hpa ru tsang myit da lam hte, kamsham lam ngai sha nga, tsin-yam anhte rau hkrum, lit hpe anhte shingtau, shada da yawng masat adum hkrap yang, anhte hkrap rau, anhte hka pra wa yang, myit kraw machyi nga ga, rai tim, myit yawng matu let nga, bai hkrum na myit mada. Shaning ningnan 2025 hkrun lam hta lahkam sa wa sai, anhte kashu kasha ni langai hpra a ntsa hta e, dai masum rai timung, langai sha rai nga ai, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi a shaman ai mangala matsan dum ai shaman ai lam woi gaw gap pawn ba ai chyeju akyu ra gaw, ya kaw na tut nawng dinggrin diktup anga nga shangun ya mali ga law. Amen.